lo, e lo, sa ko, sa ko. Kai lai lo ka ti na tin khan ai kai lo cu ka ti. Ah, Ka rak ṭhu ṭhan. Zanlei kha ka ba ngai cu. Si si. Ah, tuk i. Si. Na ba ko la na rian he si nau pawi lio sa phone i mu. Na ba ko la. Ka re thei hin. Parte parte tu hi tu hrawng hi kam a ra pah lo e zei zeitin dah si hna te. US ummi la ummi kha tu zarh cu rak chawn u la hmai zarh cu van ra kho ve sila ṭhan ha. Hmai zarh tu ra ko la kan hnu zarh ka cu ka philh to ko cu. Ka philh ti ra lo i atu zan hi cu ni zan in khan rawl ulh thlacamnak tlang ah kai. Uh, mengku te an thlacamnak tlang ah khan a va kai. Satak satak. Zaangfahnak te na ka chimh piak te la ta ko ka philh i si tu nai kha. Mm mm mm. Elo elo. Kan kan thok ko hna lai i uh, ka hin tuzan kan cawn dingmi cu zei dah si ti si cun decision making biachahnak tuah dan si i biachahnak tuah tik zeidah a biapi zeitindah biachahnak kan tuah lai uh, Khrihfabu caah siseh organization rianṭuannak siseh uh, chungkhar i hruainak siseh biachahnak tuah dan kha uh, tlawmpal te kan cawng ṭi hna lai i a bik in cauk kan lakmi cu John Adil i Decision Making Problem Solving timi cauk le uh, Mary Ron John minung pathum i an ṭialmi Organizational Behavior timi cauk chung khan tampi kan van lak lai i le a si khawh cun vei lo hi Johan pa kan hngak hna ma tlawmpal hi discussion zong hi tuah colh ka duh na tein ziah ti cun tlawmpal ah kan lang kho ah lo nan ti pah cio i a si lo nan Vei lang khawh a lo si hmanh lo ah siapa vei kha mm, mm. Johan pa cang hngah hau le lo. A manh lo cun kha video kha kan ngeih ṭhan cio ko lai ti. Ah, Mah ah. lo ka sau tuk kha caan kha atu hmanh hi min uh, pasarih le pakul sot manh hoi cang cu. Ah, ah, si si. Ti si cun decision making uh, a sullam zei dah si timi kha kan van zoh hmasa lai i biachahnak timi cu the process of choosing a course of action for dealing with problems or an opportunity tiah ti i Thil pawimawh kan ton tikah asiloah thil pakhatkhat kan ton tikah zeitindah action kan lak lai, zeitindah kan tuah a ṭhat lai timi khuaruahnak le biachahnak vialte kha mah kha decision making si i Mirang ca in cun maka i cafang te biapimi cu the course of action timi khi si i course of action si ko thil pakhatkhat um tikah zeitindah kan tuah thil kan Thil pawimawh pakhatkhat kan ton tikah zeitindah kan phisin timi kha mah kha decision making cu si i a biapi ngaimi si. Mah ti si ahcun ka han a dang pakhat nih ti ve cu decision making is about deciding what action to take. It usually involves choices between options. Biachahnak kan timi cu thil Thim ding tete kha zoh in amana bia mi hi cu tuah hnga ding si, mi hi cu tuah hrimhrim ding si, mi cu tuah awk ṭha si timi tete kha zoh in kha vialte khan zei khi dah zei khi bik khi dah kan tuah lai timi biachahnak kha si e ti i kha bantuk tete abana bia Bible in kan hei zoh si ahcun abana bia in hei chim usulaw Samuel Sem vai lo Saul siangpahrang hei ti usulaw Saul siangpahrang cu voikhat ah ral nih khan an kul dih i Samuel nih a cah takmi cu zeidah a cah tak ti si ahcun ka rat thlam vialte kha raithawinak na rak tuah lo i na ka hngah lai i ka rat in raithawinak Pathian sin raithawinak kan tuah hmasat lai i mah hnu khan Pathian nih a kan chimh ning in hi ral hi kan doh te lai ti kha ṭha tein a cah na te khan amah nih khan cu zeitindah decision a tuah cang zeitindah biachahnak a tuah cang ti si ahcun ral nih khan an kulh cang hna i a ralkap kha an thinphang cang a mipi kha an thinphang cang Samuel rak phan bal lo an zapi in Samuel zeitik dah phak la zeitik dah phak la ti khan an zoh cio cang a rak phak lo tikah khan zeitindah Saul nih cun a ruah ti si ahcun kan mipi hi an ṭih cang i ral kan sungh cang lai caah Pathian sinah raithawinak kan tuah paoh cun an ral ṭha lai i raithawinak ka tuah piak hmasa hna la le makhan ral cu kan doh lai ti khan ti i amah te bak in Samuel kha hngah ti loin keimah nih ka tuah khawh ve ko ti khan raithawinak kha a tuah. A tuah tik ah khan cun Pathian nih makhan hlawtnak hram kha ai thok i Siangpahrang in nihin ni cu kan hlawt cang i nangmah ka thinlung kengtu siangpahrang dang kha ka thim cang e. Zeicahtiah a si ahcun raithawinak nakin nawlngaihnak ka duh deuh tiah khan Pathian nih khan Profet Samuel hmang in khan bia a chim i a palhnak maw biachahnak a palhnak kha kei chim duhnak si i kha bantuk kha choices between options timi cu thim timi kha kan chim duhnak kha si i ai thimmi cu zei dah si a tuakmi cu atu nai Samuel amana bia Saul Saul a nunnak in kan zoh si ahcun Samuel a rat tiang hi hngak ning law a ṭha la timi option pakhat um asiloah kan mipi an thim phan cang caah hin a hngah a rat tiang a phak tiang hngah ti lo keimah tein tuah ko ning law a ṭha la timi kha a um kha pawl vialte option khan zei bantuk dah kan thim timi kha a biapi i mah kha i thim sual ti khan cun palh sa ko i mah ca khan i thim sual lo nak ding khan zei bantuk dah a biapi ti te pawl zong kha van zoh kha salai i Le ka hin lawlaw se cu minung pahnih kan um ko i Hluai i le Sofia nu an si i zaangfahnak tein ka khat veve hrawng i zong in van chim ko cu o ti ka dum cu discussion caah vei lo hi atu bantuk biachahnak tuahnak ding khan Samuel a nun kha kan van chimh ko hna kha mu. Amana bia sorry Saul siangpahrang a nun kha Samuel a rat tiang ka hngah maw a ṭhat hna aw asiloah keimah tein ka tuah ko dah ṭhat hna timi biachahnak a tuahnak khan zoh u law kanmah kan hruainak ah Khrihfabu kan hruainak siseh chungkhar kan hruainak siseh organization kan hruainak siseh biachahnak kan tuah tik ah khin zei kha dah a biapi zei pawl khi dah zoh a hau zei pawl khi dah ruah in biachah a hau timi khi kaa khat hnih cio tal zaangfahnak nan chim kho hna maw tiah biachahnak tuah hlan ah ma cu ruah ma cu ruah hmasa ding ma cu zoh hmasa ding mah pawl kha zoh in mah pawl cu ruah in biachahnak tuah a hau timi nan chim khawhmi pakhat hnih um lai maw tiah halnak kan van duh hna halnak tuah kan duh hna. Hui i nangmah rak chim ta. Okay. Ka cu biachahnak timi kha he pehtlai khan tlawmpal te khi keimah nih ka tonmi khi atu khuatelei khuabawi khi zei ka calai nawl an ngei ko a si ko na te khin thil pakhat mi khi a sualmi an hmuh bakhan anmah nih direct in khin bia khi an chah colh lengmang. Le a ruang cu anmah kha nawl an ngei ko. Asinain te khan bia an chah colh lengmang ah khan zeidah chuak ti cun a khi khatlei hna kha maw zei ka ti lai an thin khi a hung ngai ka ti ko lai cu. Cucun khattelei an remlonak kha a chuak deuhdeuh. Cucun a rian ṭuanṭi a hawile zong nih khan a kut khuabawi si zong ah a kut tang i minung a ummi zong kha an thin khi a hung. Le amah nih khan thil a tuah tikah khan mah hna chung nih khan mi sin i an va chim tik zongah mi nih an va theih sin zongah khan khakha zei ka ti lai mah nawl i bia tha kha zei ka ti lai kei nih khan cun aa dawh lo a ṭha lo tiin khan ka hmuh le cucun ani kha kei i ka duh ka duhnak te kha ka van chim la maw Sam? Elo elo. Kei nih ka duh ning ahcun atu i veilo khi amah a rian ṭuanṭi hawi khi mu ṭha te khin ruah hna seh law zeitindah hihi kan ti lai timi te khi khi te khin anmah le anmah kha i ceih hna seh law dantat awk hna kha tat hna seh law hitihin a te khin kei nih khin cun ka ka duh ka ruah a ṭha lai te khin ka ruah la atu tunai na van chimmi kha zeimi cu tu sia. Ah, atu nai ka chim i Saul kong Saul siangpahrang kong Oh ma Saul a si. Oh si si si. Le ani Saul siangpahrang pa zong kha siangpahrang pakhat a si ko na tein a cunglei i Samuel Samasia a hngah dingmi Si kha si Samuel si si si. Oh Samuel kha hngak ta loin amah nih bia a khahmi zong kha ya atu i khuabawi he khan maw an sining kha aa khat ko le ai ka he cu an palh an palh ko ti khan keimah nih cun ka ruah ka hmuh. A ṭha tuk hringhran a biapi tukmi a biapi tukmi na kan chim kan lawm thluai i si biachahnak tuah tik ah khan nawl ka ngei ai pat tiin mah duh paoh in tuah loin ṭha tein ṭuanṭi hawi he i ceihmai in a ṭha bik in biachah ding timi kha na van vei i Thluai i Johan pa zong rak lut kho kan lawm tuk hringhran. Johan pa atu cu vei lo khi kan van cawm pah in biahalnak kha kan atu atu bak kha kan lut ve kan hngak hna i kan atu hi page page a pakhatnak lawng kan phan rih ko. Atu hi class kan thawk lang khan biaceihnak kan tuahmi cu biahalnak kan tuahmi cu vei lo khi si. Biachahnak kong atu tuzan kan title hi decision making si mu biachahnak kong si i biachahnak he pehtlai in pakhat cio nih kan ruah ning khi Khrihfabu hruainak siseh, organization i hruainak ah siseh, biachahnak kan tuah tikah zei bantuk thil pawl khi dah kan zoh hmasa in asilo kan ruah hmasa in biachahnak kan tuah lai timi kha question si i kan theihmi kan chim khawhmi pakhat hnih cio van chim hna usih tiah question kha kan hal lio si i zaangfahnak ten Johan pa zong si Sofia nu zong si a van chim ve rih ulaw thluai i cang kan chim cang i Sofia nu zaangfahnak in makhan a donghnak bik Johan pa siseh. Hmm. Ka lawm. Vei kei cu kan tuah lai poah ah khin kannih cu Khrihfa kan si tikah khin Bawipa mithmai zoh bu te khin khua kan tau sela Bawipa mithmai kan zoh hmasa ahcun khi kan i palh tuk rua lai lo ka ti. Thluai i chim bantukin khan kan sawl cu kan lo dih ko cu ho cio paoh kha ti kanmah kan thinlung kha number one ah khan kan chiah i kanmah kan duh khi pawngkam zong zoh ti lo. Kan hawi duhnak zong zoh lo in khan kanmah kan duhnak kha number one ah kan chiah ca khan kan i palh lengmang mi khi si ko ti khin ka ruah. Ma cun hawi duhnak a zul tukmi zong khi tampi nih khan cun khi ai amah tein a dir kho lo. Khi mi duhnak lawng te a zul an ti ko nain khin ma khi a ṭha deuh ko rua ka ti. An hawipa pakhat cu khua hruaitu khan thiah i ma kha anih cu amah nih khin a ming in khin pakhat hmanh rian ṭuan duh lo. Pakhat khat thil a ra cang lai ti zong ah meeting tuah lai ding si zong khin zapi hnatlaknak khi a lak lengmang. Zapi hnatlaknak meeting an tuahmi chungah khin amah nih hi cu hau a timi khi a tlaih. Asinain mi thinlung khi a fak ti lo. Amah a nun te zong khi thazaang tampi ka lak ngai. Asinain a cheu nih khin a ralchia tuk. Amah khi a caan kan pek ko nain khin amah nih kan hruai ngam lo, a tuah ngam lo. Mipi mipi tin a ti peng ti khin an ti. Sinain a hruaimi hna chungah khin mi khat khi um lo, uhṭanhnak um lo. A dang nih khin nangmah tein dir mi kan tuah lai ti khin chat ti khin an ti tikah keimah ka nawl in khin hruaitu dingah khin nan ka fial lo. Nanmah nan rian ṭuan piaktu dingah khan nan ka fialmi i nanmah mipi nan duhmi kha number one ka lak peng lai. Pahnihnak ah kan mipi caah a ṭha ma ṭha lo ti kha kan khi cheuh khawhmi kan neih hna cun kan cheuh hna lai ti khin meeting zong khi chim lengmang ka duh ngai cu. E, mah zong khi amah zong kha Bawipa mithmai zoh bu tein a nung i si ko lai ti khin ka thinlung in khin ka ruah. A phi cu ka chuah thiam lo. A si tak. A ṭha tuk kan lawm kan lawm Pathian mithmai zoh in tuah ding timi le na van chimmi lak khan te vei lo kha uṭanh ning um lo mi vei lo uṭanh ning a um lo na ti tik khan thleidannak a ngei lo ti khi lei khan khat lei kam zong cun ka van lak chih i te le thleidannak ngei lo tein biachah kha Mipi khi an buai lo a dang khi ana a caan caan cun kan thinlung kan dawtmi ca khan biachah ding khi biachah biachahnak tuah tik zong ah khan mu a bana bia Johan pa cu mi ṭha tuk a si tiin kan theih kan dawt tik ah khan zei bantuk thil tong poah anih cu a palh lo cu a palh lo cu a palh lo cu ti i ti peng i khi zei kan ti la ṭanh ṭanh thlauh i ṭanh peng timi a bana bia bantuk pawl zong khi um kho i organization chung cun ka chim duhnak cu kan ṭanhmi hna cu minung kan si ve tikah voikhat cu an va palh khawh ve ko i an palhmi hmuh piak lo i ani cu zeitik hmanh palh lo ti peng zong kha a sa kho lo la mu na cu kha bantuk kha si i na chim bantuk khan u ṭanhnak ngei lo a um lo a tuah dan hin na ti tik ah khan vai lo khi thleidannak ngei lo tein biachahnak tuah thiam timi zong kha a biapi na van chim mah khawh cun mah zawn lawng ruat lo tiah khan na van chim chih mi kha a ṭha ngai minung tampi nih cun mah nawl ngeihnak kha hmang in aṭah aṭah kan ti la selfish kan ti la cu te mah zawn lawng i ruahnak in biachah zong kha kam hmang i kha pawl tete kha a biapi mi thil kha atu kha point fali hrawng na rak chim i kan lawm tuk hringhran. Johan pa te chap awk zong na ngaih ko la atu thluai i le Sofia nu nih khan an van chim i meeting biachahnak meeting lawng salo zei bantuk thil kong poah thil poimawh ton zong ah vision he pehtlai zong biachahnak tuah tikah zei thil pawl khi dah kan zoh in zei thil pawl khi dah kan ruah in biachahnak tuah a hau la timi kha zaangfahnak tein na chim khawh tawk bang kan chim lo tiah. Kai lawm. Meeting meeting tu ah khin a har ngai tawn mi cu meeting ṭhutṭi hawi minung cungah hin meeting biachah ding zong khi ai khat ngai tawn mi a fawi le har zong khi a hung um tawn te ka ruah le tahchunhnak ah khua a hmu bak lo nain a holh cakhong mi khi an um mi khi bantuk pawl sin cun khi bantuk pawl sin i biakhiah biachah nak tu hi a fawi tawn lo le atu ca maw kan ceih siloah hmailei ca dah kan ceih timi zong kha van hnga le siapa. Si si. Kha kha ca pakhatnak bik ah software na chim bantuk in Bawipa duhnak te dah si timi Pathian bia he ai kalh lo in number one biachah ding nak tuah ding. Cu pahnihnak ah gospel kan kal la kan ti i kei kha a kal kho ding ka si lo caah gospel kal hna duh lo le ka kut thlir hei ti bantuk. Pastor kan la la ti i vaya thau pa kha pastor lak ding si i Zanak tlang pa nih ah Zanak tlang pastor kan lak lo ding vek vek ahcun vaya lak lo lo um ko si hei ti bantuk phunphai idea neih lo kha biapi ngai ti ka ruah. Kan biakhiahnak kha zapi ca i a ṭha dingmi si ahcun vaya kha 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 i hrawm i bia khiah kha ṭha hnga ti hi ka ruahnak. Uh, se a tampi sia. Van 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 peri ko chim awk um na ngaih chun. Oh. Cucun meeting tu ah khin a har ngai tawn mi cu mi pakhat nih biazan dah a ṭin i kan cei kan cei kan lung a tlin pi lo si le mah kha a biazan dah kha dirpi peng a hmang nan lung a fiang lo e ti dirpi peng ke an hmang tawn tikah khin meeting biakhiahnak tu hi a har ngai. Kan lungtlin bak lo zong ah khapa kha amai kha ding phun si ti lo. Khi bantuk te zong he hong um tawn caah khin a si ko ahcun Bawipa min hmai bu tein Bible he ai kaih ai kalh lo ni tein bia khiah kha a ṭha bik. Cun pahnih pahnihnak ah keimah ca si lo zongah ka inn pawng ca i ka Khrihfabu ca i a ṭha dingmi a si ahcun kha ka lungtlin tuk lo zongah i hrawm thiam kha biapi ngai te ka ruah. Mah duhnak lo mu midang duhnak zong kha zoh thiam i mu. Si si. A ṭha a ṭha tuk hringhran kan lawm. A biapi mi lawng te na van chim vial i na chimmi lak khan veidong ai ai tel tiah ka ruam cu bias bias timi BIAS bias ti cu nan theih ko i kan nunnak i kan a pawi ciami thinlung a hmaan ma hmaan lo tiah kan vei hlan kan ruah kanmah tein khan yu chiat kan ngeih ciami le kan ruah ciami amana bia atu na chim bantuk khan uh, keimah nih ka duh ciami kan ti la cu ka thinlung ka duh ciami thil pakhat chuah tikah keimah nih picnic kal ding ti si ka kal khawh lo ding si cung kal hlah usih timi a su chu hei ti pawl hna kha mantuk pawl hna kha na chimmi hna kha bias he zong cun tampi khi ai vai sai ni atu pastor la kong abana bia na chimmi pawl zong kha bias kong ha khan tampi ai sai ni um biachahnak tuah tikah khan kan na pawi ciami kan nunnak i kan na pawi ciami bias kan ngeihmi vialte kha mah kha i ken i ken lo ding kan ti la cu fawinak cun chiahtak ding mah kha a biapi ngai le point point tam ngai na van chim i kan na lawm tuk hringhran Bible ning tein Bible nuh ding tein biachah ding ti zong kha biapi tuk ma kha biblical decision timi kha rian pakhat khat kan tuan tikah biachahnak pakhat khat kan tuah tikah cun hi kan tuahmi thil hi Bible ha ai kaih maw kaih lo ti kha atu chan cun zoh hi a biapi khun tu chan cun Khrihfabu i hruainak siseh zeiruang ti sung kan vawleipi hi a kal ning hi Bible he khin Bible hi a caan ca cu a doh cu amah cang cu mu. US hna cun a cheukhat state ahcun nu le nu umnak pa le pa umnak te hna khi legalize an tuah i pastor te zong nih mah kha legalize tuah hnu kha cun el khawh salo le le ṭhatnak hna kha va tuah piak hna khi hau ding lo i kan Bible nih cun kha pawl kha ca sual lak vialte hmanh ah sual ngem bak Satan vei bak khi Satan rianṭuannak Satan nih an thinlung a tlaih bak in tlaih cangmi hna lawng nih an tuahmi thil si tiah Bible nih cun ti cu kha bantuk nu le nu sualnak pa le pa pa le pa sual pa le pa sualnak te hna cu vei lo khi a dang sual sawsawh lih chim men sawsawh le a dang sawsawh khi si ti lo Satan nih an nunnak khi a hren bak in hren cangmi hna a tlaih cangmi hna bak i an tuahmi sualnak khi si tiah khan Bible nih ti tikah khan kha pawl tete hna khi Khrihfa a sami nih Khrihfa hruaitu sami nih kha bantuk hna khi kan dirpi sual ve cun ṭih a nung tuk cu mu. a dirpi mi pastor hna a dirpi mi voikhat hna cu a dirpi mi pastor le a dirpi lomi i pastor bia an i elnak ka ngeih ciammam i amak amak ning cu la kha bantuk tete kha um la pastor hmanh i a dirpi cangmi kha cu an fawi ti lo. A dirpi mi pastor pa nih a timi cu zei ti ti si ahcun Bible Bible chan cu Bible an rak ṭial chan le vei cu ai dang dih i mah ca cun chan a kal ning hi kan kan zul hau te khin a diltu nu le nu a um khawh pa le pa um khawh timi a dirpi mi pa nih cun a chim cu ho. A van a bia Paul cakuat chungah cun sal sal ngeih chan rak si i sal sal le hna nan bawi le i an bia kha ṭha tein ngai hna u an um han a siseh an um lo han zong ah khan ṭha tein an rian kha ṭuan piak hna u tiah sal pawl bawi pawl ti khin Bible nih a chim la ti si cun Bible nih sal ngeih le vei sal pawl zong nih bawi le bia ngeih ding ti pawl zong kha Bible nih in kan cawnpiak dih le tuchan zong ah sal kan zuat si cun a dik ti maw timi kha maw mah vei lo nih khan nu le nu um poi lo pa le pa um poi lo timi pa nih khan a chim mi khi ka hei chim bia zeitluk in dah defense an ṭhawn ve ti kha mu an an defense an ṭhawnnak khi ka hei chim duhnak khi si defense an lak tikah khin Bible chan lio cun sal zuat chan hna rak um i atu chan ahcun sal zuat um ti lo mah ca khan Bible nih pei tacun ti cu ti atu chan um lomi kha ca chan ai thlen ning khan kal peng ding si ti khi a dirpi ko cu mah ca khan atu chan ahcun human right hi a ṭhawng tuk cang i human right nih justice timi tayam hi a ṭamu ṭhawng tuk cang i justice le human right nih a veimi hi cu chan nih a kalpi mi si i thil ṭha sa ko kan dirpi ding si ti bak hin nu le nu umnak pa le pa umnak hi kan dirpi ding ti bak hin biatak te khin a aupi i a eltu pa zong nih cun pakhat hnu pakhat a van el ṭhan ve a thiam tuk ning cu mak ve anih zong nih khan le A bantuk tete kha a biapi tuk. Khrihfa ca khan cun Baibal chung in um maw um lo timi kha a biapi tuk ti kha van chim ka duh. Le mah khawh cun atu kan Khrihfabu chung zongah US lei siseh, Europe lei siseh, Korea, Japan lei zong ah siseh, Khrihfabu chung zong kan ton cuahmah cangmi cu zei dah si ti si ahcun Living together timi problem zong hi a sa hoi cang mu Khrihfabu chung rak phanmi hi. Living together in saupi um ko cang hnu ah biakinn hna ah lehthahnak tuahpiak cu Bible ning san hna maw san hna lo ti te hna kha tampi nih cun a poi lo a sa ko ti khan kalpi dih kha si cang i mah mah bantuk pawl tete hna kha Johan pa nih atu nai chimmi biblical decision timi Bible ning tein hruaitu sami nih cun biachah thiam kan biapi tuk timi kha makha a biapi ngai. Bible a khan dirhmun a ngeih hrimhrim hau i mipi duhnak mi aana nakin dirhmun kha a tuah si loin Bible te a khan fek tein dirhmun a tuah i biachahnak ngaihthiam kha a biapi tuk hringhran ti kha van nolh ka duh. A van nolh tiah Johan pa chimmi cung khan comment van pek ṭhan ka duh. Le kan van lan rih ko hna lai i kan course ah. Decision making is central aspect of leadership is closely tied to strategic thinking ti. Leadership timi i hruainak ah hin decision making hi cu a biapi bikmi chung khin ai tel. Biachahnak timi cu zei ruang ti si cun leadership timi i hruainak ahcun leadership timi chung zeidah um management a um lai mah khawh cun setting goals and vision um lai mah khawh cun delegation giving responsibility hei ti pawl a phun phun a rian leadership i a rian role kan ti la cu a rian tampi um i kha a rian tuannak vialte kha zei nih dah a zulh ti si ahcun decision making nih khan a zulh peng ca khan decision cu leadership i a hruangpi a tlangpi si kan ti khawh mi a sut a sut tungpi si ti khin van chim khawh si a biapi tuk hringhran ti kha kan hmuh i Effective leaders must be able to analyze information, weigh option, and make informed decisions that are best interest of organization. Le veilo decision making biachahnak kan ti tikah hin a biapi mi thil pawl cu zeidah si ti si cun analyze information ti si i biachahnak pakhat kan tuah hnga kan tuah khawh nak hnga ding i kan theih hnga ding mi information vialte theih awk ṭha thil vialte kha ṭha tein theih khawh i ṭha tein zohfal thiam a dik maw dik lo tiah zohfal thiam kha a biapi tuk e ti si i kan zohfermi thil kha a hmaan lo a dik lo sual cun kan biachahnak zong kha ai palh lai ca khan information kha a biapi tuk. Mah khawh cun wait option timi cu zei bantuk option tampi an um lai. Mi hi tuah a ṭha option number one tuah a ṭha bik option number two tuah a ṭha deuh ve ko option number three tuah a ṭha option number four tuah ding a ṭha tuk lem lo natein tuah khawh si option number five tuah awk si lo timi pawl kha option kha tampi kha chiah in tuah awk a ṭha bikmi tuah lo khawh a theih lomi a lo theih lo i tuah haumi pawl kha tuah ding timi pawl khi um, decision making ah khan a biapi ti pawl kha kan hmuh khawh. This can, this can, this can involve balancing and competing priorities such as need to increase profit while reducing costs and making trade-off necessary. Organization company lei in kan cawmmi si tikah company lei organization lei kan zoh tik si ahcun kha bantuk biachahnak tuah tik ah khan a haumi cu balancing timi pakhat le pakhat cost le amana bia aman le profit kan hmuhmi kan hmuh dingmi risk uh, sunhsa hmuh risk ti risk risk kan lak dingmi le cost uh, profit kan hmuh dingmi kha bantuk pawl kha balance tha tein tuah thiam a cheukhat rian ca a risk tuk risk a risk tuk kan ti tik ahcun zei dah si ti si cun kan awng ming khawh nak ding khi a tlawm awng ming khawh zong si awng min lo khawh zong a fawi timi khi risk ti si i a risk tuk a cheukhat cu a cheukhat cu a risk tuk ko natein kan van awng min taktak sual si ahcun profits a tampi hmuh ding si hei ti pawl zong khi um kha bantuk tete kha balance tuah thiam le khuatuak thiam ngai hau ti company ah cun mu mah khawh cun competing priorities ti tik cun zei hi dah a biapi deuh zei hi dah biapi lo deuh timi pawl zong kha chah biachah thiam kha biapi. Mah hnu khan leaders need to communicate their decision effectively and build up support. Mah hnu khan hruaitu sami nih khan cun decision biachahnak a lung chung lungthlehnak a tuahmi biachahnak a tuahmi kha mipi sinah fiang tein chim khawh kha a biapi tuk hringhran te. Effective leaders also possess the ability to delegate responsibilities and empower their team members to make decision. Mah lawng si lo khan rian pek thiam le a ṭuanṭi hawi vialte kha an rian he pehtlai in zeitindah the right decision a dikmi biachahnak an tuah thiam lai timi zong kha support pek a hau, cawnpiak thiam a hau. Kha pawl kha a biapi. Le pangan ah effective thinking biachahnak tuah tik ahhin ṭha tein mual a ngeimi khuaruah thiam hi a biapi ngai. Khuaruah zia thiam hi a biapi kan ti la cu fawinak cun biachahnak tuah thiam ding ahcun khuaruah zia hi a pakhatnak ah a biapi i mah kha biachahnak kong a chungpi kan luh hlan ah khan khua kan tuak dan hi zeitindah khua kan tuak la timi kha van zoh ta usih law mah kha effective thinking si i In the applied forms of effective thinking, decision making, problem solving, and creative, innovative thinking, all these functions are at work. Ati thinking timi khuaruah dan kan ti tik hin phun thum in hin khuaruah dan he then khawh si i khuaruah dan pakhat cu biachahnak tuah tik i khuaruah dan khi pakhatnak si pahnihnak cu thil poimawh problems kan ton tikah zeitindah kan phisin la timi khuaruah dan khi pahnihnak khuaruah dan si. Pathumnak cun thil thar ser kan ti la thar chuah kan ti la cu ti kan tuah tawn ning bantuk si peng lo new ideas idea thar le thil thar chuah i khuaruah dan khi khuaruah dan hi phun thum um i khuaruah dan vialte kha effective hmual ngei tein kan ruah thiamnak ding khan zeitindah zei pawl dah a biapi ti kha zoh hau. Le hi pathum hi zei bantuk organization i hruainak paoh ah, zei bantuk Khrihfabu le zei bantuk thil i hruainak paoh ah atu nai ka chimmi khuaruah dan phun thum hi a um peng i a biapimi si. Amana bia Khrihfabu i hruainak kan zoh si ahcun decision making biachahnak kan tuah tikah khuaruah dan ai dang a um peng. Pahnihnak cun problem solving Khrihfabu chungah piahtana thil poimawh kan ngeih tikah zeitindah problem solving kan tuah. Khrihfabu chung a mana bia problems um khomi cu Khrihfabu upa le upa an si an vel hei ti zong um kho. Asiloah Khrihfabu chungah zuding sei an um ti zong um kho. Khrihfabu nih kan ton bal lomi problems pawl kan ton sual ahcun zeitindah solving kan tuah timi kha kha bantuk kan ton caan zeitindah khua kan ruah ning si timi khi van zoh thiam kha biapi. Pathumnak cun creative and innovative tim cu kan tuah bal lomi thil thil ṭha sa dingmi khi zeitindah kan chuah khawh lai thil kan ruah khawh lai timi khi si i abana bia Khrihfabu ah kan tuah bal lomi thil cu hlan ahcun a pumh lawng kan a pum hna. Sunday lawng kan pum i COVID a chuah hnu in kan tam bal lomi thil kan tuah kan ton tikah thil thar kan van chuah thil thar idea thar kan chuah tik khan cun kha kan pum in biakinn kan kal kho lo kan pum khawh lo caah Zoom in a pum hna si online in zarh kha voi thum pum hna si ban in thawhlawm i kua hna si kan cheu hra cheu khat thawhlawm vialte banking in i kua hna si hei ti pawl le kha bantuk khuaruahnak thar tete a rak chuakmi vialte kha makha innovative timi le creative timi cu si a um bal lomi hlan ah rak um bal lomi Khrihfabu chung i hruainak chungah hlan ah kan rak tuah bal lomi thil thil ṭha sa dingmi kha zeitindah kan tuak khawh lai timi kha kha pawl kha biapi i le kha bantuk khuaruah dan ah khan a biapimi cu number one ahcun analysis ti si analyzing analyzing timi cu thil pakhat teten ṭhen dih in pakhat teten zoh thiam dih kha biapi. A bianabia kan van chim ahcun ka han analyzing kan timi hi cu zei bantuk khi dah si ti si cun Johan pa a motor a ṭha lo a rawk hna a rawk i a rawhnak kan thei lo a rawhnak kan thei lo i makha a brick maw si kan ti a brick kan check asilo a taya maw si asilo a engine maw si engine oil ma a dih ruang a si asilo uh, carburetor ma si te khan pakhat tete khan van zoh dih i thil sining kha ṭha tein pakhat tete a zapi in si lo maw pakhat tete a ummi a zapi khan pakhat tete van check dih timi kha analyzing timi cu si makha biachahnak khan a biapi tawnmi. Sihne pawl zong nih hi bantuk hi cu an hman tawnmi khi si. Amana bia mi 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 an thah mi thahnak a chuah hmanh ah khin mi na thah tikah amah namte in na sawh asilo nangmah namte bak in manai rak put hrimhrim in na sawhmi le si hei ti pawl le khi bantuk tete nih khin analyze an tuah ko cu. Amah nih ai rak mi namte amah namte lila na sawh sual si kan cu maka cu intention um lo intention ti cu a hramhram na tuah mi si lo thah duh hrimhrim na va kal hnawh mi si lo a cang sual mi si ti khi mu amana bia lawyer pawl nih khan cun man tuk bia khan chim la ka chim duhnak cu man tuk analyzing ti mi cu si event pakhat problems pakhat thil a cang mi pakhat a khin thil a sining kha pakhat teten zohfelnak tuahmi kha maka analyzing timi si i a biapi maka decision making biachahnak tuah tikah khan thil sining kha ṭha tein theih kha a biapi a fawinak in cun. The word analyze come from the Greek word meaning loosens or it means separating a whole into constituent part. Analytical thinking is closely related to logical thinking, step by step reasoning. Si analyzing timi cu logic ha ai lo i step by step in step pakhat hnu pakhat in step by step in reasoning ruah in tuah khi si ti he khin ai lo i Greek cafang rami sala a sullam cu to loosen to loosen tim cu phoih ti khi ko phoih phoih i zoh dih timi khi mu thil pakhat ma ti ai fun dih mi khi van phoih i pakhat tete van check khi ma khi loosen ti cu si i a tompin ummi khi kan phuih kan phoih mi khi ma kha loosen ti cu si i mah kha Greek Greek cafang nih a chim duhnak cu si e ti. La logic ning tein thil tuak thiam kha a si thil tuak thiam dan kha si ti kha bantuk step by step reasoning kan timi a si lo logical thinking timi kha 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 a bik in logical thinking kan ti tikah hin thil phun hnih a um thil khuaruah dan phun hnih um ṭhan hoi maka khan mah phun hnih ummi cu zei dah si ti si ahcun deduction le induction tiah khin a um deduction le induction tiah khin phun hnih in um ṭhan i Deduction kan timi cu thil tampi thil tampi zoh in pakhat kan theih rih lomi kong kha biachahnak khi si. Abana bia kan zoh si cun Johan pa na khua kha zei hme si kha ka van philh cu sorry bak si. Thau ka si sia. Oh thau te. Si si si. Oh. Amana bia Johan pa cu thau si kan hei ti hna keimah ka theihmi Van Hmung Lian Chan Ṭha pa cu thau si ka hei ti hna Bawi Ṭha Thawng Chan Hlun Thang cu thau si mi ṭha si Johan pa cu thau si mi ṭha si Bawi Ṭha Thawng keimah thau ka theih hna an tam ngai cu mu Bawi Ṭha Thawng cu thau si hei ti pawl le mah khawh cun Doctor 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 ho hme si cu hei hei vung ma si cu thau i a kan liam tak cang maw ani kha a thi cang maw Doctor Thi cang sia thi cang. Asa Ka he doctor he vung chat ka si ko he. Ah si si Doctor Doctor hei vung thau si an ṭha hna thau cu an ṭha tuk hna an fim tuk hna ti kha kan theih khawhmi si i natein minung pakhat ka theih rih lo kha kei thau ka si ti cun ah thau cu mi ṭha tuk pei nan si cu ti mu thau ka si ti cang ka ten mi ṭha tuk nan si kan ti khawhmi kha thau minung pahra ka theihmi an ṭhat ca khan ka theih rih lomi minung pahnih zong kha an ṭha ve tiah ka ruah khawhmi kha ka bantuk kha deduction timi cu si i tuak dan khi a fawinak cun general in specific ah decision chiah dan khi maka deduction i thil tuak dan cu si general to particular general to specific timi le a fawinak in kan chim ahcun theory lei in kan chim si ahcun a kal dan khi cu ani a kal dan khi cu theory in hypothesis in observation and confirmation kal theory pakhat um kha theory pakhat kha a hmaan ma hmaan lo tiah ṭha tein va zoh va zoh in observation ṭha tein tuah ah hi theory a chuakmi hi a hmaan bak ko a dik ko ka confirm khawh ko tiah a donghnak bik confirm tuah kha bantuk kha deduction thinking timi cu si le amah he ai ralkahmi cu induction thinking induction thinking timi cu vei lo kha thil tlawm tein theory pakhat va chuah khawh kha ma kha thil pakhat tein zei kan ti la thil tampi caah theory va chuah khawh kha ma kha induction thinking cu si i a bana bia in kan chim si ahcun Isaac Newton kan ti la cu te Isaac Newton cu dum ah a ṭhut tikah khan dum ah a van ṭhu i a ṭhut pa khan apar a tla apar a tlami kha maka particular in theory a chuah a fawinak cun particular in general khin a va chuah ko cu mu thil pakhat a sami in zapi caah a phi va chuah khawhmi kha maka induction timi si la thil pakhat a sami cu zei da si ti si cun amah caah cun apple kha zei ruang dah a thingkung in thingkung in a tlak timi kha maka amah ca cun maka thil pakhat te cangmi kha si la maka New Isaac New sorry Einstein nih khan maka a va leh la a va leh la tikah khan a donghnak i a phi a chuah khawhmi cu zei dah si ti cun vawlei hi suainging ah a um gravity gravity of the earth timi kha mu gravity of the earth timi kha ka bah suainging a timi nih ya mah kha a chuah khawh a chuah khawh tik khan cun zei paoh hi ka bah nih ya mah ruang ah hin suainging a um le vawlei le thlapa hmanh hi pakhat le pakhat tikhin suainging a um ruangah tikhin an hal timi le suainging ah hi tun hlan in vanlawng te hna a zuang kho timi le kha vialte khi nih ya mah nih khin thil tampi kha rak chuah khawh i a hnu khan cun theory a fawinak cun thil pakhat a cangmi khan observation a tuah study a tuah hypothesis a tuah le a donghnak bik khan cun theory timi ka bah suai ning a theory timi kha a van chuah khawhmi kha si kha bantuk khuaruah dan kha induction si i mah ca khan logic i khuaruah dan cu kha bantuk pahnih khuaruah dan kha phun hnih um tiah kan hmuh khawh le zei ruang dah khuaruah dan kan chim ti si ahcun vei lo a khin biachahnak tuah tik a khin ṭha tein khuaruah thiam lo thil sining zohfal thiam lo khan cun biachahnak ai palh thiam ca khan thil sining zohfal thiamnak ding khan khuaruah dan khuatuak dan kha ṭha tein ngeih thiam a hau foundation ngeih hau ti kha kan chim duhnak kha si la pahnihnak ah kan khuaruahnak zeitindah hmual a ngeih khawh la effective thinking timi i pahnihnak cu zeidah si ti si cun synthesis ti si synthesis si synthesizing ti si hi cu putting and placing things all together to make up complex a whole timi atu nai ha khan cun tlawmpal te ai dang i mi hi cu zeidah si ti si cun thil cangmi vialte kha fonhtonh ṭhan in biachah thiam ti khi si a hmasat kha cu thil cangmi hi pakhat tete in ṭhen dih ṭhen dih ṭhen dih in pakhat tete in zohfal dih zohfal dih hnu khan thil a cangmi vialte kha cuai thlai in hmunkhat te ah khan van chiah ṭhan dih in fontom ṭhan dih kha makha a biapi ṭhan ti kha a chim duhnak si. A bianabia thil pakhat problems pakhat kong ah hi problem ha Johan pa nih a hmuh ning vialte a chim Thuai nih a hmuh ning vialte a chim Sofia nu nih a hmuhmi vialte a chim khati nan hmuh ning vialte nan chimmi kha hruaitu biachah biachattu nih khan keimah nih kan makha ka funtom ṭhan dih i synthesis ka tuah Johan pa a chimmi le hruai a chimmi zei bantuk hi dah ai lo zei bantuk hi dah ai ralkah zei bantuk hi dah ana lo zei bantuk hrawm khawh anga zei ruang dah ai ralkah mi ta zei bantuk hi dah a hmaan deuh mi san ha timi cuai thlai zoh ma mah vialte tuah kha maka synthesis i an hnu bik ah nan bia pathum ning in thil a cangmi pali ning in funtom dih i a phi chuah maka biachahnak tuah timi pawl kha mah pawl kha synthesizing timi cu si. Le kha bantuk kha synthesizing zong kha a biapi a bianabia kha bantuk kha Min Aung Hlaing nih khin dothlan dothlan lio caan rawhlan yi kala se te dothlannak kong hna khi upama hi chim ko seh Min Aung Hlaing nih kha bantuk cuai thlai kha ai palh dih ai palh dih i ana kha a ting i atu cun ai rak palh dih i a cuai thlaimi kha a hmaan lo le atu cun amah kha zei kan ti la a lo cang zei ruang ti si ahcun ana ka ting ahcun mata cun mata cun sala natin an ka doh ahcun zei tiang an ka doh khawh hna timi cuai thlai dih thil a sami vialte kha a tuak dih i a tuak dih hnu biachahnak kha a van tuah ve ko nain a biachahnak kha ai palh cikcek. Zei ruang ti si ahcun mipi kha kan rak fim tuk cang i kan rak hngal tuk cang i mipi nih khan democracy kha kan rak duh tuk cang ca khan a khuaruahnak kha ai rak palh. A khuaruah khawhmi cu nih cun ei ṭe ei zong ah ana tin an ting ahcun ei ṭe ei lio zong ah khan buainak a chuah ahcun meithal voi kha voi hnih kan kah cun an dai dih ko, an dai dih dih ko lai ti phun a rak saciami thil kha a zoh i natein a taktak ahcun kan dai dih lo i zapi nih kan van doh dih tik ahcun atu cu umnak hmanh ngei loin rawl ei thiam lo, zan i hngilh thiam lo, thinlung retheihnak le batnak in atu cu amah le amah ai chiai. Hlan i ana rak tin hlan ah ralkap bawi a sining te kha a ngai tuk la caan caan ahcun mu kha bantuk kha si i ka chim duhnak cu zei dah si ti si ahcun kha biachahnak ai palh lo kha a biapi ngai timi kha. Pathumnak, value. Value timi cu vision he zong khin ai khat i value timi cu kan vision nih a biapi kan chiahmi company si ahcun, organization si ahcun macu macu kan tuah lai kan timhmi kan value vialte cu, kan timhmi vialte kha value tiah zong auh khawh si. Kha vision kan ngeihmi le timhnak kan ngeihmi vialte kha biapi in mak kha zoh in biachahnak tuah a hau ti si. Le a fawinak cun kan biachahnak kha kan vision ning te khan kal peng hau, kan a timh ning te khan a kal peng hau. A caan caan cu kan vaivuan, Laimi tampi cu kan vaivuan tawn. Pakhat kan a tim, thil kan a tim na tein kan a timhmi nak in zei kan ti la a chene ai thlen tikah thil ṭha pakhat deuh kan hmuh tikah kan a timhmi kha kan philh le mah thil tu kha kan tuah. Amana bia pakhat a fawinak cun upama hei chim sa, zei bantuk dah upama kan ti khawh hna ti si ahcun Ah, vai lo investment phaisa ka hei ngei hna i kha Laitlang ah ka tlung lai i Laitlang lei ah ka tung ka tlung lai i thilpuan dawr nganpi ka tuah lai, thilpuan dawr ka tuah lai ti i timhnak he vei he kan va tlun tikah meka kan phak hnu ah khin ah a hmun kan va phak hnu ah mi mipi kan zoh hna i ah mipi hi thilpuan dawrnak an atu hi vei lo ba ba sign a yes sign kan ti la te zu dawr tuahmi ba sign atu an bak hi an phaisa hmuh ning hi a ṭha tuk hi te, a mak tuk hi te, mah ca cun ti hin kan lung kha vuk, thil kan hmuhmi kha kan lung kha vuk ai thleng le thilpuan dawr tuah ti lo khan ba sign tu kan tuah hei ti pawl kha bantuk i thlen timi kha kan ti la cu fawinak cun mah ca cun ka chim duhnak cu hika zawn hin thil kan tuah tikah khan vei lo kha kan i timhmi kha vision timi le value kan chiahmi pawl kha thlau lo in kaltak lo in khaning te khan biachahnak kha tuah thiam hau. Vision hoih in, kan vision kan ngeihmi hoih in, mah kho cun value kan ngeihmi hoih in biachahnak kha tuah peng kha a biapi ti kha chim duhnak si. Direction ngei lo, u ti chet ngei lo in biachahnak kha tuah ding si lo tinak maw? Vision kan ngeih ahcun u ti chet kan ngei tinak kha si cu. Lamah ca khan u ti chet hoihnak ngei lo in biachahnak tuah ding si lo ti kha. Le effective decision making. Velo biachahnak tuahmi hmual a ngeimi biachahnak tuah tikah hin scholar tam deuh nih cun, scholar tam deuh kan catialtu tam bik nih an veimi cu five step of approach an ti i mi hi vei lo hi biachahnak a dikmi biachahnak le a ṭhami biachahnak tuah khawhnak ding cun hi thil panga, step panga hi a biapi ti khan an ti cio. A cheu khat nih cun step paruk deuh an chuah, a cheu khat scholar nih cun step pasarih zong nih an ṭial, step pasarih zong an ṭial ve i a tam bik nih cun step panga hi an hrawm dih. Hi step panga hi an hrawm dih ko, an hrawm dih i pakhatnak kan van zoh hmanh la zei bantuk step pawl dah si lai ti a si ahcun biachahnak tuak ti ah step pakhatnak cu define the objective ti i nai fian cikcek, nangmah le nangmah kha nai fian cikcek a hau ti. A pakhatnak mipi na fianter hna lai na zei bantuk biachahnak le zei bantuk hruainak, zei bantuk vision dah kan ngeih timi, kan vision le objective timi cu timhmi vision ti khi si ko i a fawinak cu mu kan a timhmi kan vision vialte kha, biachahnak kan duhmi vialte kha kan a fian dih cikcek hmasa, kanmah tein kan a fian dih cikcek a hau e ti. La fian kan ti tikah kan theih ham cun know what you are going to trying to achieve, zei khi na tuah khawh kan na zuam ti kha kan na fian hau. You need to be clear, as clear as possible ti about where you want to get ti, otherwise the whole process of decision making is obscure in a cloud. A proverb say, if you do not know what pot are you heading for, the wind is the right wind. Timbaw pakhat khualtlawn tikah khuazei seih kan dah ka kat lai ti a thei lomi khi cu vai thli nih a duhnak poah ah a choih ding si a choih ding si i kha bantuk khin zei kan ti la kan tuah duhmi kan a fian lo a si ahcun asiloah vai lo hi kan objective hi kan a fian lo si ahcun kal khawh salo ti kha si i mah ca khan objective timi thil tuah kan a duhmi kha kan a fian hau kan a fian khan kan a fian lo khan cun mu kan vai vuan peng la ma kha a chim duhnak si i fian cikcek kha hau pahnihnak ahcun a caan caan cun vai zei kan ti la leadership bantuk knowledge kan ngeih lo tikah kan pumpak kan nunnak hmanh hin ai thleng po kan ni nitin schedule hmanh ai thleng ko cu mu zan zan tiang kha cun ma cu ma cu ka tuah la tiah schedule kan ngeih zingka vuk van chuak le minung pakhat nih phone an kan chon a coffee dol a thu hna sing kan ti e kan ti vuk kan kal vak kan kal i ma bantuk kha ai thleng dih mi pawl kha kha pawl kha objective a fian lo he khin amana bia a va lo mi khi ka van chim duhnak khi si i mah ca khan objective a fian timhmi a fian timi kha a biapi ngaingai. Mah kho cun a donghnak chim if you doubt your aim Try writing it down, leave it for a day or two. If time allows, then look it again. You may be able to see at once how it can be sharpened and focused. A caan caan cun kha bantuk vision le timhmi kha kan ngei tikah cun ah mah kai timhmi mah ka vision hi cu ka tuah kho bal lai lo, ka tlamtling kho bal lai lo ti i a bana bia ruahnak te, lunghiarnak te, i zumh lonak te khi kan lung cungah vak a rak chuah sual si ahcun makha cu zei kan ti la tuah ding khin biachahnak khan chia rih loin van tial catlap cung khan van tial law van ruat than tuah mah tuah nai timi kha focus tuah peng focus tuah peng hi ma kha tuah awk tha samo nai fiang taktak maw khi tuah ding he pehtlai nai fiang taktak maw timi zong kha a biapi le a fawinak in kan chim si cun kan a fian taktak mi timhnak lawng kha kan kalpi ding kha a biapi e ti mah ca cun biachahnak tuah tikah a biapi mi cu biachahnak kan tuah ding mi na meeting in kan chim cun agenda kan a fian hau ti sa ko cu a fawinak cun meeting kan chim cun agenda hi biatak tein kan a fian hmasa hau le organization in kan chim si cun kan vision le kan objective hi kan a fian hmasa bak a hau ti kha makha biapi. Pahnihnak pahnihnak ahcun collect relevant information ti relevant information ti i ai tlakmi information kha ṭha tein na lak khawh hau ti si i information cu a phunphun um i ka hen a biapimi cu relevant decision na tuah khawh nak hnga ding ca biachahnak na tuah khawh nak hnga ding caah ai tlak bakmi a ṭhahnem bakmi information kha tlamtling tein na kawl hmasa hau. Kha bantuk information a tlin lo khan cun biachahnak kha tuah rih lo ding ti kha a chim duhnak si ko. The next skill is ka hen concerned with collecting and sifting relevant information so it will be immediately apparent but the data may be missing. It is good principle not to make decision in absence of critical important information that is immediately to hand to provided that a planned delay is acceptable. A bianabia ti kan a van chimmi cu vei lo khi meeting pakhat caah meeting pakhat caah decision pakhat tuahnak ding caah information pakhat ka collect na tuah. Uh, a bianabia Khrihfabu cawlcanghnak ah hi chim u salate Khrihfabu cawlcanghnak ah support day kan tuah la ti hei si hna i support day kan tuah lai ti si i kha Johan pa support day tuah kan duh caan nang hmunhma va kawl hmunhma va kawl law bawlung kun zong um kho mi lentecelhnak a phunphun um kho ding hmunhma va kawl nang ma khan na rian sala tiah Khrihfabu nih khan rian a pek hna. Mati khan information a rian he pehtlai khan information rian a va kawl tik khan Johan pa nih khan bawlung kun umnak cu a theih nate khan a man thei rih lo i a man thei rih lo i a hlat le hlat lo a thei a naih le naih lo thei tlamtling in thei rih lo ma khan meeting kha chuah sa cang i kha bantuk khan meeting kha na thil theihmi kha a fawinak cu a tlamtlin lo a herhmi vialte kha na theih rih lo si khan cun a caan a van tling khi zei kan tila meeting a ṭimpiah caan a phak hmanh ah khan cakhat tein van ka ngang rih u ti kha khun delay ding khan delay ding khan caan tlawmpal hal hmanh kha a ṭha deuh e a tlamtlin lonak khan cun a ti zei ruang ti si khan cun na pekmi information cung khan wrong decision a dik lomi biachahnak an tuah sual la ti kha sa ko a fawinak cun a ṭha tuk ka ka hlang hna si tiah amana bia biachahnak na chuahpi van na van chuahpi taktak i aman an hlat taktak tik aman hna fah tuk khan cun buainak kha chuak cang biaelnak kha chuak cang ti zong kha um kho a bana bia mu mah kho cu minung a hmunhma kha a building le a rawl einak kha kan Khrihfabu minung 200 kan san ha 200 a kan tlum lo minung 100 lawng a tlum mi building si khan cun kan lo cang kha bantuk pawl kha mu ma ca khan minung pa zei dah an kan tlum rawl einak ata tedinnak ata a simpi maw vei lo zumput toilet te a simpi maw hei ti pawl man tuk zoh dih i information a harmi vialte lak dih hnu ah biachahnak tuah kha a biapi ti kha upama in ka chimmi si i man tuk tete kha thil kha a um peng i leadership timi ahcun kha bantuk tete kha tampi kha um peng lai ti kha kan hmuh khawhmi si. Mah ca cun a donghnak bik biatlang hi a biapimi cu remember kan theih dingmi cu ti available oh sorry the distinction between available and relevant information kan kan herh lo zongah kan ngeihmi kan hmuh khawhmi information ma a biapi deuh a herhmi information ma a biapi deuh ti kha ṭha tein kan theihthiam hau e zei bantuk khi dah a herhmi information si ti kha kan theih thiam hau e ti a fawinak in cun relevant information hi a biapi deuh i kan ngeihmi paoh information hi cu a biapi thlu lo a ti duhnak kha si ko phundang kan chim ahcun relevant information are more important than available information ti kha makha kan theihthiam hau. Pathumnak biachahnak tuah tik i a biapimi pathumnak cu zeidah si ti si ahcun uh, pahnihnak kha biapi ngai kha cu mu information kha bia kha a dik tein theih information kha a dik tein theih in biachahnak kha a dik tein kalpi khawh salai timi kha atu pathumnak cun generate feasible option ti Kha bia kha kan van ceih cang hna i thil tuah ding tete kha uh, agenda 1, agenda number 2, agenda number 3, agenda number 4, 5 agenda kha kan van suai dih cang. Kan suai dih cang hnu ah hi agenda he pehtlai in information vialte kha kan lak dih cang. Information a herhmi vialte kan lak dih hnu ah pathumnak ahcun generate feasible option timi cu a tak in thil tuah khawh dingmi a tak in thil tuah khawh dingmi lawng kha a hmasat ah option pakhatnak ah chuahpi u ti kha si. Tuah khawh lo ding option pawl kha chuahpi tuk hlah u ti kha focus tuah tuk hlah u a ti duhnak kha si. The word options rather than alternative. An alternative is literally decision maker who lacks skill to jump too quickly either alternative feasible means capable of being done carried out the least feasible has some. Le a fiang a fiang ko la dah ka ti ka hen cun ti tuah khawh ding taktak kha tuah khawh ding taktak pawl kha option pakhatnak a cheu lo kha tuah khawh ding taktak pawl lawng kha focus tuah in biachahnak a khan chiah ding ti kha si i uh, tuah khawh lo ding thil pipi uh, ruahnak menmen papoh kha cu decision ah biachahnak ah va chiah lo ding ti kha a chim duhnak si ko. Letruai in kan tuah khawh ding kha letruai in kan tuah khawh dingmi kha a biapi tuk. Le mah ti mah ti si cun thil tuah khawh dingmi cu zeitindah kan zoh lai ti si ahcun pakhatnak ahcun possibility thil a si khomi vialte kha zoh dih. Mata cun kan tuah khawh men, mata cun zong cun tuah awk ṭha ko, mata cun tuah awk ṭha ko timi uh, thil pakhat he pehtlai in ti biachahnak kan tuah tikah mata cun tuah sala ṭha ko, mata cun tuah sala ṭha ko tiah minung panga hrawng nih kan chuahpimi vialte kha maka possibility timi cu si. La kan chuahpi cio natein kha possibility cung khan thil a si khomi cung khan biatak tein let in kan tuah khawh ding thil pawl lawng kha thim. Mah biatak tein kan tuah khawh ding thil pawl, pawl lawng thim hnu ah khan a donghnak bik khan cun three option option kha pathum hrawng lawng thim in a hnu khan cun kha three option pathum hrawng lawng kha tuah ding ti kha a bana bia example in kan van langhter mi kha si. Nazi pakhat leng kan van cawng i minute panga te cakhat te coffee hna kan van tisa hna kan ding ta lai i makhan atu hi minute 12 si minute 17 bak te kan van ra ṭhan te la mu. Okay. Kan van thok pah ṭhan ko hna la tete. Okay. Hello. Le palinak number palinak cu zei dah si ti si ahcun biachahnak tuah tik ah khan agenda vialte biachahnak tuah hnga dingmi agenda vialte thil kan ruah option kan ruah tik ah khan thil kha ṭhan hau ṭhan hau i ma cu kan tuah ṭha la maw ma cu kan tuah ṭha la maw timi biachahnak tuah tik ah khan te thil kha ṭhan in phun thum a ṭhan hau phun thum a ṭhan hau i phun khatnak cu zei dah si ti si cu must must timi cu kan tuah hrimhrim a harmi tuah lo theih lo pawl kha number pakhat first priority kan kan chiah hau pathama usa pe ah macun dutaya usa pe khan sut timi mi cu tuah ah a ṭha tuah ahcun thil ṭha sa timi kha pahnihnak ah chiah ding pathumnak khan cun hi cu tuah khawh cun ṭha tuah khawh lo le a poi lo timi pawl kha pathumnak ah khan chiah in ka khan thil tuah ding pawl kha ṭha tein ṭhen thiam kha a hau ee ti hmailei kan kar hlannak ding kan tuah khawh hna dingmi thil ah khan Amana bia chungkhar cio zong siseh Khrihfabu hruainak zong siseh tlang le peng le tlang a hruainak zong ah khin mantuk tete kha tuah harmi decision making timi tuah harmi planning tete kan suai tikah khan kha pawl kha zei bantuk dah a biapi zei bantuk hi dah kan tuah lai timi decision biachahnak kan tuah tikah khan kha bantuk kha a biapi bikmi kha number pakhatnak khan chiah peng kha ṭha i a pahnihnak khan cun tuah awk ṭha sami pawl kha pahnihnak a chiah hau i a pathumnak kha cun tuah khawh le ṭha natin tuah lo zong poi lo tim kha pathumnak khan chiah a hau. Mah kha must, should, might ti kan pathum khan kan kan ṭhen khawh. La TC khan cun zei khi dah a biapi tiah kan ti lai i a biapi must tuah hrimhrim hau tiah zei bantuk khi dah kan ti lai i zei bantuk khi dah tuah ah ṭha kan ti lai zei bantuk khi dah tuah lo zong poi lo tuah zong poi lo timi ah kan ṭhandan cu si ne lai kan ti si ahcun ṭhandan um ṭhandan ca a tanglei hi zoh u law mah a tanglei hi kan zoh khan cun kan ṭhan thiam ko lai a tanglei hin van zoh u law consider this fact to make decision timi khi a tanglei khin number one ahcun listing the advantage and disadvantage a ti aa ne chat la aa ta chat kha zoh dih in ma khan biachah thiam kha si Hi thil kan tuah ahcun aa ne chiat hi zei dah si kan tuah kho taktak la maw kan aa ta chiat ta zei dah si kan tuah kho taktak la maw ti timi advantage le disadvantage vialte kha tuah khawhnak ding ah thazaang kan ngei taktak maw tuah khawhnak ding ah kan chambau sual maw timi kha ṭha tein zohfel dih kha ma kha advantage le disadvantage kha si. A bianabia Khrihfabu in kan hei ti la cu te Khrihfabu in Tukum cu kan i Korea hi khar khar hi rian khar vialte rian dinh vialte voi hnih kan ngei peng holidays i mu Chinese New Year te yo hni tit ku le ama veilo Korea i Chuseok holidays an timi puai ro yep hi zarkhat chung pumpi te khar hi pahnih voi hnih kan ngei peng i kha bantuk khar caan te khin biakinn lei zong khi program kan tuah pah tawn i a bana bia man tuk he pehtlai khan Tukum cu kan Khrihfabu caah hin tukum holidays i cu camping tuah usala ṭha ko. Camping van tuah usala thawngṭha chim thiammi siamah ca meng hei ti pawl vei lo. Uh, saya saya Ngun Chum, Evangelist Ngun Chum hei ti pawl van sawm hna usala tiin saya Sai lo van sawm usala ti khan a phun phun khan propose kha van chuak lai. Kha tik khan atu ka chimmi kha must timi pawl le should timi le might timi kha kan tuah hrimhrim hau kan tuah a ṭha kan tuah zong poi lo tuah lo zong poi lo timi pathum kha zeitindah kan thleidan khawh lai timi zohnak khan number one kan zoh dingmi thil kha cu advantage le disadvantage kha zoh ding tiah ka ti kha advantage le disadvantage kan tuah ma kha cu zeidah si ti cun advantage le disadvantage timi cu advantage timi cu kan tuah kho taktak la maw ti i kan thazaang kha zoh kha si kan thazaang kan thazaang kan thazaang vialte kha zoh dih in kan tuah khawhnak ding hin cun hi bantuk camping taktak crusade taktak kan tuah khawhnak ding hin cun minung zahnih kan ṭhul dih na ding building hlan a hau kha building caah rawl ei hau i rawl ei awk ti rawl caah phaisa fan kan hau Mah khawh cun kan sayapa kan kawhmi, thawngṭha chimtu kan kawhmi a LT kat cawkpiak hau, a tuahpian. Laksawng pek a hau. Kha vialte kha advantage timi kan ngei maw ngei lo kan thazaang nih tlinh maw tlinh lo timi pakhat. Pahnihnak ahcun disadvantage timi cu zei khi dah kan chambau. Kham ti kan chambaunak le kan ngeih khawhmi kan si khawhnak kha cuai thlai khan tuah a har taktak maw a har taktak lo maw timi must ma si should ma si might ma si timi kha biachahnak kha tuah si. La pahnihnak ah kan zoh rih dingmi cu mah lawng kha si lo pahnihnak kan zoh rih dingmi cu consequences. Consequences timi cu zei kham bantuk a miak a hlawk dah um lai timi kha ti si cun kha atu nai kan van ti cang i phaisa ma ca zat a dih cang i mah kan tuah taktak si ahcun kan ni kan caan kan pek i zei he dah consequence a miat kan caah thil a miak mi zei dah um kho lai timi kha zoh hau. A kan tuah khawh cun ṭha tuk ca a miat cu um te zei ruang dah ti si ahcun kan Khrihfabu thlarau lei kan dam lo tuk i thlarau lei ah kan dam dih lai. Thlarau lei cu zeinak vialte a biapi. Mah ca cun consequence timi result he zoh khin cun vai hi thil ṭha dih sa ko mah ca cun a ṭha kan ti khan cun van tuah khawh ka si na. Le pathumnak zoh rih dingmi cu zeidah si testing proposed course against the yardstick of your aim or objective ti i Kha bantuk thil pakhat tuah ding van tuak tik khan cun ti pathumnak a zoh rih dingmi kha cu zeiti ti si ahcun kan na timhmi objective timi cu timhmi kha si ko aim he ai khat i vision he ai khat i kan organization pi i kan vision kan na timhmi vialte he khan ai kalh sual maw kan vision pi kha kan tlolh sual lai maw timi kha zoh chih rih hau te. Atu nai Khrihfabu lei khan kan van zoh ṭhan si ahcun pakhatnak kan chim kha mu. Pakhatnak ah atu kan i timhmi cu amana bia hi holiday chungah crusade camping tuah ding van sa selaw timi kha kan zoh ca mu. Advantage le disadvantage ah phaisa kan ngeihmi a tling maw tling lo thawngṭha chimtu kan sawm dingmi vanlawng tikat cawknak le laksawng pek awk kan i timhmi a tling lai maw tling lai lo timi kha kan zoh. Pahnihnak ah kan zoh cu consequence hi kan auh thawng hin zei bantuk ṭhathnemnak dah a chuahpi khawh lai timi kha kan zoh. Le atu pathumnak kan zohmi cu zeidah si rih hoi timi cu aims kan i timhmi kan vision he kan zoh ṭi rih zoh zoh ṭi rih kha hau hoi. Le Khrihfabu kan vision pi cu amana bia tukum kum thok ka general meeting kan tuah khan kan aim pawl cu amana abana bia tukum cu vei lo hi building Khrihfa kan thoknak zong sau cang building hi thok pah ding tiah kan ti building fan te hna kan tuah maca maca tuah ding mission tuah ding Kawlram lei ah missionary pathum zoh ding missionary pathum thlah ding tiah kan tuah maka vialte biachahnak kan tuah mi ha ai kalh sual maw ai ai kalh lo sual maw tim kha tha ten zoh far ti kha si ko. Lakalh cu ai kalh lo natein thil um kho mi cu amana bia man tuk khan kan zoh ding mi cu hi crusade camping tuah ding budget tam tuk kan hman lai ca kan building budget a ṭhih lai kan mission budget a ṭhih lai maw kan budget a ṭhih dih ding si khan cun tuah lo tuah lo zong a poi lo timi zong khan a tla kho upama ka chim duhnak cu mu kha kha si i le a donghnak bik ah kan zoh rih ding hoimi cu zeidah si ti si cun weighting the risk against the expected gains timi Hi thil kan tuah khawh taktak ding sama timi risk a um peng ka ti kha. Mi hi cu Khrihfabu dirhmun in an ṭialmi ca si lo, company, organization dirhmun an ṭialmi si tikah khan keimah nih khan Khrihfabu lei khan upama ka hei pek peng ca kan si mu. Company lei in khan cun an zoh dingmi cu hi rian hi thil kan tuah tik risk a um i kha risk kan lak dingmi le kan hmuh taktak ding profit hi cuai thlai thiam a hau te, cuai thlai thiam. Cuaithlai thiam a hau ti tikah a bianabia ah hihi cu organization hoih in an chimmi si ca cuaithlai thiam ti cun Khrihfabu ca cun cuaithlai a har ngai cang atu nai a bianabia ka chimmi khi cu camping crusade tuah ding ti si khan cun kan dihmi phaisa le kan hmuh taktak ding ai keih maw kan risk taktak sual maw hei ti pawl mah kha cuaithlai kha si ko fawinak cu mu le organization lei in kan van chim ahcun cuaithlai thiam ti tikhin a bianabia atu hin keimah he motor he pehtlaihnak company ka ṭuan a bia kan chim cu mu. Maka kan company kha Asia ram tlawmpal khan tu cheh kan duh, tu cheh kan duh i Indonesia tu cheh kan duh, India tu cheh kan duh, makhan Kawlram ah Myanmar ah tu cheh kan duh. Tu cheh kan duh tik khan ka khan branch company branch va phun kan duh i kan va kal tik khan makha kan awng min taktak hna ma kan awng min taktak hna lo timi kha risk timi cu si. Zei ruang ti si cun amana be kan company hi Indonesia va va phun usalaw timi kha decision kan tuah cang. Biachahnak kan tuah lio pi si hna. Biachahnak kan tuah lio pi si risk timi cu kha Indonesia kan va tuah khan cun a yin hi tampi kha kan hau. Cozah sinah a khum pek kan hau. Cozah khumpiunak lak kan hau. rian va thoknak kai company va delnak hmunhma cawk vawlei cawk kan hau makhan inn lo hlan asilo sak kan hau kha vialte kan zin hmi mi vialte kha kan ong min taktak la ma ong min taktak lo ti ai theih rih lo mi kha makha risk timi cu si. Nate kan makha kan van ong min taktak ṭhan si khan cun zei khi dah kan hmuh te la timi kha gains a ṭhan ve. Gains ahcun Indonesia cu kanmah bantuk i kanmah bantuk company hi Indonesia um rih lo ca kan van tuah bak cun kan hmu tuk ko la timi mi tampi nih an kan panh lai i customer tampi nih an kan panh lai i Indonesia motor vialte cu kan sin an ra dih lai i biatak tein phaisa kan hmu tuk la timi ruahchannak kha keng si i makha risk ummi le keng ummi kha cuai thlai khawh peng cuai thlai tiam peng kha a biapi e ti lam cuai kan thlai hnu khan a te chia bak mi kha van tuah kha a hau ti kha si ko. Le risk zong a hin ti risk he pehtlai zong hin proverb ummi cu ka hin atu nai amana bia Indonesia company thal kam phun cun a ṭha hna maw ṭha hna lo timi risk a um upama ka hei ti kha mu man tuk kha si i kha he pehtlai khan biachahnak hi risk he ai pehtlai hin cun a har bak a har peng biachahnak hi cu a har peng natein hruaitu sami nih cun piat piat ta tan biachahnak kha tuah khawh kha a biapi ngai e ti zei ruang dah kha bantuk risk risk kha ai pehtlai khan biachahnak a har ti si ahcun ka hin kan van zoh la proverb pakhat um phungthluk pakhat um phungthluk pakhat um mi cu zei ti ti si ahcun you you look before sorry look before you leap ti si look before you leap ti cu na par hlan ah na hmaika kha ṭha tein zoh hmasa ti si i khor hna um la khor sung hna na tla sual la ti bantuk khi si mu le you look before you leap tim cu mirang sakapung si i kanmah lai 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 phungthluk cun zeitin dah kan ti ti si ahcun na tuah hlan ah ruat hmasa ti khi lai phungthluk cun si na tuah hlan ah ruat hmasa ti si i mah zong kha mah phungthluk zong kom cu kan ruah tuk si khan cun kan tlai kho nate khan khat lei kam ah sakapung pakhat um rih mi phungthluk pakhat um rih hoi mi cu zeidah si ti si ahcun he who hesitates is lost a ngamh lo i tuah a ngamh lo i mati a ruat pengmi kha cu a ruat tukmi kha cu zeitik hmanh ah a awng min khomi si lo teinak a hmu kho lo ti kha phungthluk a um rih hoi mah ca cun risk he pehtlai khin mu a risk mi thil pakhat he pehtlai in kan ruah tuk a si zong ah khan teinak kha kan hmu lo kan hmu la lo ti kha a chim duhnak si upama tu nai kan chim ko hna kha kan company hei sasalaw kan company motor hai pehtlai mi si vai lo kha branch company thar phun kan duh Indonesia va phun usala kan ti risk a tam nak cu phaisa investment tampi kan tuah kan ong min lo cun kan sungh dih ding si natein kan ong min khan cun kan company bantuk Indonesia a um rih lo ca khan kan van ong min bak khan cun kan miat tuk ding phaisa tam tuk kan hmuh ding kha san ha kha bantuk pawl kha risk ti si kha bantuk keisa ah khan nang hruaitu company hruaitu sale zeitin dah bia na chah lai maw tuah ko si va phun ko si na ti la maw asilo phun duh hlah si na ti la maw maka biachah hau biachah a hau mi kha maka risk timi cu si i na ruah tuk zong ah khan zei si teinak na hmu lo na tlolh kho ruah tuk lo in vuk tiah na tuah colh zong ah khan sunghnak kha kam hmu kho maka si mah ca khan risk he peh lai khan cun zei kan ti la biachahnak hi a har peng e ti kha a chim duhnak si. Mah ca khan kha bantuk biachahnak a har tik ah khan zeitindah dik tein le rang deuh in biachahnak kha bantuk he pehtlai khan risk he pehtlai in zeitindah biachahnak biachahnak na tuah khawh lai ti si ahcun pakhatnak ah zeitindah kan tuah khawh lai ti ahcun consultation with specialist ti ma kha a biapi ngaimi cu mu. Thil a thei taktak mi mah lei he atu na tuah ding mi pehtlainak he pehtlai in mu vei lo khi consultation na tuah la suainuainak na tuah la ti si ko. Abana bia atu nai biakinn lei biakinn lei ka kan chim si ahcun tukum camping tuah ding timi kha kan na ceih camu kan na ceih ah khan na ngamh tuk lo na ngamh tuk lo zeitin hi a risk ngai e kan tuah ma that kan tuah lo that tiah naite chia tuk lo i biachahnak tuah khawh ding khan cu zei dah hau ti cun specialist pawl he khan consultation na tuah hau specialist pawl he ti cu a tuah tawn mi le a hngal tawn mi he khan nan nih nan tuah zei dah nan rak dih minung zan nan nan rak zoh khan phaisa zei hrawng dah nan rak dih nan tuah a ṭhahnem maw zeidah ṭhathnemnak na hmuh timi pawl kha ṭha tein vai suai nuai kha maka consultation tuah cu si. Le abana bia kam mah Indonesia si ahcun Indonesia ah khualtlawng balmi business a tuah balmi Korea pawl kha kan va ton hna hna le Indonesia zei dah law an business lei zei dah law mipi nih motor an ual ma motor an hmang maw kan hi mah lei company ai pat tammi kan si caah mipi nih an hmang pah ma hmang pah lo timi tha tein consultation kan va tuah kha a biapi e ti. Pahnihnak ahcun experience practice experience zong kha a biapi ti. Kha vialte mu. A tueh cung experience Mirang nih experience is the best teacher an ti i mah ca khan a tueh cung kha cu a biapi peng a tueh cung ngei ciami pawl kha hal peng hal peng zong kha biapi e ti. Mah ca khan risk ummi paoh kha cu consultation tuah hau experience ngeih a hau. Mah kha cu mental rehearsal mah le mah thinlung i ṭhawnternak mental exercise kha tuah peng hau. Kha vialte kha biachahnak ṭha tuah khawhnak ding khan a biapi ti kha si ko. Na consequence consequence timi hi thil pakhat kan tuah ruangah a chuak dingmi a chuak dingmi zong hi ṭha tein ruah hau te. Hmailei a chuak dingmi ṭha tein ruah khan thil kha tuah peng ding biachahnak kha tuah peng ding ti kha si ko. Le a bianabia atu dothlennak si ca dothlennak upama hei pe ko seh consequence timi hmailei thil chuak dingmi timi he pehtlai in cun dothlen lio te si dothlennak upama hi hei kal ko seh le te. A bianabia dothlennak kan hei tuah hna consequence a chuak dingmi timi cu Mihi mah thil hi tihin van tuah usala hmailei ah zeidah a chuak kho timi kha ruah cia tein tuah khi a si ko i uh, Thantlang Thantlang kong he pehtlai hna khin a cheukhat nih cun a kan pa le pawl kan u le pawl hi an ruah palh ko tiah a chimmi zong an tampi cu maw consequence timi hmailei a chuak ding ṭha tein an zoh lo i uh, atu cu mipi Thantlang mipi vialte harnak kan tong i kan zaam dih vei lo harsatnak kan tong dih thih lo kan tong dih mah ca cun hihi thil ṭha salo tami zong khi an rak um ve consequence a chuakmi kha ṭha tein zoh in tuah hlan ah khan ṭha tein zoh cia khan tuah kha a biapi ti si i le kha bantuk tete atu ah amana bia Falam an ting Falam khawh in atu Mindat an ting Tedim kan ting rih lan ti dothlennak kan hei chim bia mu a cheukhat nih cun khakha usa zei kan te dothlennak biatak te nih in tuah mi nih kan thazaang an pek ngai a cheukhat tu nih cun a khat lei kam cun kan mipi pei an tuar tuk hi kan mipi pei va he inn lo inn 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 lo le lo lo in te khin vah vai dih vah vai dih an si lai hi ti khan an ṭih piak hna i kha bantuk biathlehnak kan ti la kha bantuk biachahnak kha an duh lo i consequence kha zoh in ṭha tein tuah hau ti kha kha pawl zong kha um tawn. Lamah ca khan hruaitu sami nih cun zei consequence hi dah a chuak lai ti kha zohthiam kha a biapi ngaingai. La consequence a khan thil pakhat kan tuah tik a khan kan tuah lai a khan van zoh khin consequence as kho ding hi phun hnih in ṭhen khawh si. Phun hnih in ṭhen khawh si. Phun khat cu zeidah si ti cun manifest a lang bakmi a phi chuak dingmi a lang bakmi kha manifest consequence i pahnihnak cun latent a lang rih lo i ai rak thupmi a phi chuakmi kha si. Mah kha pahnih in hmuh khawh si. Manifest kan ti si ahcun amana bia ah Falam kan tu la Falam Falam khuapi hi kan lak bak la kan ti si ahcun manifest consequence cu zeidah si? A lang bakmi a phi cu zeidah si? A lang bakmi a phi cu zeidah si ti si ahcun ti kan van tuk hlan in kan tuk bak la kan lak bak la Falam hi kanmah dothlennak nih kan van ti CB nih CB nih kan lak bak la kan ti khan cun amana bia a langmi manifest consequence cu zeidah si lai ti si ahcun kanmah lei ralkap zong zeimawzat cu kan thi kho timi kha a lang colh pakhatnak ah. La pahnihnak a lang rihmi cu kan mipi hi inn lo le lo lo in kan zamter dih hna hau timi kha a lang colh rih i kha hna an zamnak ah khan an eidin ding le an umnak le an khuasaknak vialte khan teh zeitindah vai phisin si te la timi kha ruah chih hau. Kha vialte kha a lang cangmi manifest confidence oh, sorry manifest consequence cu si a lang ciami la kam va ting taktak i zeidah a va chuak te hna timi a lang rih lomi ta zeidah si hna. Johan pa van chim tu a lang rih lomi amana bia Falam Falam kan ting bak cu ma ca mi hi cu a sa bak ko la ti a lang cangmi a result kan to kan tuk hlan bakin va tu sala ma ca ma ca sa ko la timi a lang mi khi um cu mu la a lang rih lomi a result a va chuak kho te ding mi thil a va chuak kho te ding mi atu ah a lang rih lomi latent consequence timi cu a um ko natin ai thup rih a lang rih lomi consequence pawl khi zeidah si hna na ruahnak ah? Uh, a si kho maw tiah a chim ka duhmi cu ruahlo pi zong kan sung kho men timi Ah, si. Ralkap nih cun sungh ding cu ral cu kan tu lo nain vei ah i ruah lo ning in thil a cang sual ti hi ton than ton khi si ton ca khan maw. Ah si si. Cucun Bahu lei in uh, vanlawng zong nih a rak ṭhuat khawh men mi hna hei ti bantuk kha te a sa kho maw? Uh, mipi an zam lai, mipi zong zei an thi pinah uh, zeican dah atu ah tahchunhnak Thantlang ah ral an tuk le mipi an zam le inn lo an khang viar cu mu. Kei ka chung le kei Thantlang ummi ka si ka chung le he an thluak zong nih ma phak lo si ka thei lo. Kan khua an zam i ka pu le hna hi dawr lian lian a nei mi si cu. Nain thil khennak zong an i ken lo cu khua an zam cu. An zam nak an kir ti lo le an dawr zong kha a kang dih le thil khennak zong Mei lo bang an um le ka hei chim duhmi cu kha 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 a lang rih lomi chungah ai tel kho maw? Khi anmah nih cu zan khat zan hnih lawng kan riak lai kan kir lai ti an ruah nain maw atu cu kum li an um cang le maw? Si. Kha bantuk hna kha ai khumh kho chih hnga maw? Ruah thiok ai tel lomi nain thil nih a hong a van chuahpi mi ruangah a hong chuakmi hong si ca khan maw? Si si. A dik bak a dik bak ma kha mah mah pawl kha latent latent consequence pawl cu si kan hmuh khawh chung rih lo i thil a cang hnu taktak i a rak chuakmi pawl kha mu kha pawl kha latent consequence kha um rih i a a tampi cu kan hmu kho rih lo nain a rak cang cu amah la a rak cang cu amah la kha pawl kha si i amana bia kan zam ka kha cun na hnih hrawng zarh kha hrawng kan vom la la kan kir la timi kha ma kha kan hmuh khawhmi manifest consequence si cakhat kan zam ah la kan rak kil te la timi naten a taktak let tuai a khan cakhat te zarh kha zarh hnih zam khawh lo in a kum bak in kan zam mi kha cu latent consequence kha an si cang. Atu na chimmi pawl sungh khawh si timi zong kha latent consequence si i mah kha cun vanlawng zong in bum hna nan kan ṭhuat khawh ṭhanmi si timi zong kha latent consequence pawl cu an si hmuh rih lomi mu. Mah lawng sa hlah eh zei lo latent consequence cu zei pawl dah chuak kho rih ti cun hi khua kan doh kan tuk thawng hin kan lak thawng hin amana bia mipi nih hin aa kan ṭanh chinchin la timi zong kha a chuak ko mah zong kha latent consequence i a si lo ah a cheukhat mipi cu mah ruang harsatnak an ton ruangah kanmah tu hi aa kan fuat khawh men timi hmailei ah aa kan fuatnak zong a cang kho men timi zong kha mu kan hmuh rih lo a cang rih lo nain a va sa te dingmi consequence khi a tampi um le mipi fuat kan tong te la mipi uar kan ton te la timi pawl zong vialte kha latent consequence khan ai van tel dih mi kha si kha bantuk kha si hruaitu pawl nih kha bantuk kha tuak chih dih ding ti kha an chimnak kha si biachahnak kai pehtlai in Le a donghnak bik atu nai hmual a ngeimi biachahnak tuah dan khan step 5 kan ti step 1 2 3 4 5 kan phan i a number panga nak cu implement and evaluate biachahnak kan tuah dih cang khan cun a tak in implement tim cu a tak in van nunter i van tuah taktak van kalpi van chim van aupi peng i van tuah taktak kha ma kha implement si ko. Action nih a van zulh colhmi kha mah khawh khan van tuah pah khan zei dah si kan kar hlan pah khan biachahnak kan tuahmi kan van kar hlan pi pah khan evaluate tuah peng evaluate ti cu atu biachahnak kan tuahmi karpi kar kar hlan hram kan van thok i a ṭha taktak maw ṭha taktak lo kan kar hlanpi kho taktak maw kar hlanpi kho taktak lo dah asilo lam dang deuh ma kan na mar ṭhan la timi zong kha mu a van um pah ṭhan ma takhan um i kar hlan kha si. Le nate khan mati van kar hlan tikah khan pakhat um i cu PN, PNR timi um. PNR timi a sullam cu point of no return timi si point of no return. Point of no return phak hlan paoh khan cun tlawmpal te khi van i let khawh asilo van marsuan khawh peng kha si. Nate khan point of no return PNR kan phak khan cun i let khawh si ti lo. Point of no return timi PNR cu zeidah si ti si ahcun hi ka kan phak hnu ah kan na let si ahcun kan sung dih cang lai. Hmai fon lawlaw hau tinak phun khi si. Organization le business business lei le organization lei in khuatak tuak lan si tikah maw sipuai ya amana bia hi te hi cu tuah ko sala tha la da tiah a thar thil thar kan tuah tik khan kan van tuah ka kan van cawl cang ka khan a a sa kho lo hi mi hi cu kan ti khan kan let khawh than naten a sa kho mi kha cu kan van tuah i let awk that ti lo nak kha cu PNR kha si i point of no return ti kha kan phan kho ma nu khan cun let i let ti lo ding ti kha si ko. Abana bia tu nai khan vei lo kong kan chim kha kan ni kam company cu business cu motor le ai pehtlai mi san hna te a san hna i vei lo kha ah Indonesia ah vei lo branch kan phun la mah cha cun tim biachahnak kha kan tuah dih ca phun ding le vei ding kan va kal tik a khan kan va kal tik a khan vawlei cawk awk kan kawl vawlei hna a man fak tuk mah khawh cun a phun phun hi tlamtlin lo nak um tik khan cun a atu hin cun kan tlamtling lo kan tlamtling lo i kan let zong a zei pipa kan sung rih lo kan vanlawng le pat le kan caan lawng kan sung ko i i let ko si hmailei tu caan tha zoh ko si ti kha i let khawh sa rih mah khan cun mu kha kha point of no return sa rih lo natem vawlei hna kan van cawk cang hnu inn te hna kan van dirh pah cang hnu khan an hnu kan theih ṭhan mi cu maka kan pawngkam minung he kan company he ai pehtlai mi thilri an hmang tuk lo kan ngai chih la he kan kan let thau ko ti khan cu makhan cu let khawh ngah ti lo zia ti cun kan vawlei kan cawk man vialte kan sung dih cang la kan building man vialte kan sung dih cang ding si ca khan pah chih lo lo hau ti pawl kha mu kha pawl kha si i mah ca khan PNR timi kha biapi ngai i PNR phak hnu khan cun pah lo lo kha si tawn e ti kha chim duhnak si atu Min Aung Hlaing he kan zoh si cu Min Aung Hlaing he PNR sa ko cu ni cu ai tuak khan cun ana ka ting lai a cawng ka piah mi cu NLD pawl nih me an fial tiah a cawng ka piah lai a cawng ka piah lai ka ting hnu khan mipi nih cun tlawmpal an ka doh ko lai na tein vei lo kha zei ka tia ka daihter hna lai meithal zong ka chingchauh hna ka daihter hna lai mipi ca a har si cun ṭhatnak te khi ralkap can rum tuk cu mu ṭhatnak tete ka tuah piak hna lai le NLD an tuah bal lomi thil ṭha tete ka van tuah piak hna cun mipi nih vung ti an ka duh tuk ko lai an ka duh tuk lai i support tampi bawmhnak hei ti pawl hna ka tuah piak hna an ka duh tuk lai i mah khan cun kai timhmi vialte he kai timhmi vialte he a kong the ka paw khawh ko lai ti khin ai ruah ai ruah na ten ai ruah ning in thil pakhat hmanh a cang lo i mi mipi kha a thah cang hna a thah tik khan an dai hlei lo mipi kha minung pakhat pahnih cun ka thah an ka thah hna cun meithal in ka kah hna cun an ṭih lai an dai la ti a ruah cang maw an dai lo an dai lo pin ah khan mipi ralkap PDF timi People Force tu kha an tuah People Defense Force tu khan tuah le PDF tu khan tuah le an doh ṭhan an doh ṭhan tik khan cun atu hi cu a kir kho ti lo a kha ka ngai chih i atu cu Ana vialte ka tingmi hi NLD kut ah ka ap ti si ahcun amah lila ka hri in an awk ding si ca khan a kir kho ti lo. A kir kho ti lo ma kha PNR timi point of no return kha si i kha bantuk hmun kha phak khan cun thih tiang kha kal lo hau ding phun khi si i mah ca khan atu hi bantuk hi cu Min Aung Hlaing dirhmun bak kha a si. Company lei zong khan bantuk kha mis organization lei zong khan bantuk kha um theo tawn ti kha ka van chim duhnak si. Le atu nai kan chim khan a dikmi le a ṭhami biachahnak tuah khawhnak ding cun point panga hau tiah kan chim kha mu. Mah kha scholar pakhat Mary Mary le Ron le John nih an ṭialmi chung khan si i atu cu Martin Martin Rolwinski nih a ṭialmi hi tlawmpal te khi van zoh a si cu anih hi paruk paruk ma si kha a ṭial ve i ana lo pah ana lo pah i cakhat te lawng a zoh khin kan van zoh lai anih nih a ti ve mi cu a dik mi te a hmaan mi te biachahnak kan tuah khawh hmual a ngei mi te biachahnak kan tuah khawh nak hnga ding ahcun kan herhmi data vialte information vialte kha ṭha tein kan lak hnu ah analyze kan tuah hau analyze ti cu zohfarnak ṭha tein kan zohfar hau a dik taktak maw dik taktak lo mi pakhat kha a sa lo ning in biachah biaceih lo ding a sa lo ning in biachah sual lo ding timi kha a kalpi i atu nai panga kan zohmi chung khan ai tel cangmi hi cu relevant information ti he khan ai khat. Le pahnihnak ah a chim rihmi cu consider multiple option ai atu nai kan cawn cangmi khan ai tel ana khat option tampi um la mi cu thil tuah a ṭha mi cu tuah hrimhrim ding mi cu tuah lo a ṭha timi pros con kan tuah zei khi dah positive a chuak kho kan tuah zei khi dah negative a chuak kho timi kha zoh in option priorities timi usa pe pawl kha tuah hau timi kan zoh cangmi kha si. Pathumnak encourage input from others ti i mi cu atu nai kan zohmi chung khan ai telmi salo number pathumnak hi cu number pathumnak hi cu midang ruahnak midang idea zong kha ṭha tein lak thiam kha a biapi e ti atu nai discussion kan tuah ah khan Sofia nu nih a chimmi kha si Sofia nu zong nih a chim Johan pa zong nih chimmi kha si Thluai i zong nih a chimmi kha si Thluai i Thluai i nih a chimmi kha si zeidah ti ti si ahcun a cheukhat hruaitu pawl cu kanmah nawlngeihnak lawng bak a bochan in midang ruahnak zong lak duh lo midang ruahnak zong i hrawm duh lo bak in biachahnak tuah kam hmang timi kha an chim i hika pathumnak ah kha bantuk kha a timi si i biachahnak tuah tikah mah nawlngeihnak lawng i bochan loin midang ruahnak zong kha hal ve in midang ruahnak zong kha a ṭhami pawl kha cohlan piak ding ti kha ka hin a hlei in ai van telmi si. Palinak ahcun manage of emotions mi hi a biapi ngai palinak hi a biapi ngai i emotion timi hi kan thinlung kan thinlung emotion le hi steady tein a um hau kan thinlung a steady caan te ah khua hi fim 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 kil kal tein khua kan ruah caan te khan biachahnak tuah thiam kha a biapi e ti Abanabia emotion timi emotion timi cu kan thinhung tuk maw kan a nuam tuk maw uh, kan thinhung tuk maw kan a nuam tuk maw asilo kan lungre thei tuk maw kha bantuk lio ah biachahnak kan tuahmi emotion very strong a si lio ah biachahnak kan tuahmi kha cu kan palh khawh e ti mah ca khan manage emotion emotion kha kan thinlung emotion kha dai tein kan umter kan lungfim tein kan ngeih kan kan lung a fim lio te khan kan mut mu kan thinlung kan ziaza vialte a fim lio te khan biachahnak tuah kha a ṭha bik e ti mah ca khan biachahnak tuah tikah meeting ah siseh vai zongah emotion kha ṭha tein control in tuah kha biapi a biapi i zeiruang ti si cun kan na lawmh tuk lio caan i kan tuahmi biachahnak zong ai palh kho i kan thinhung tuk lio i kan tuahmi biachahnak zong ai palh kho i kan lungthawh tuk lio i biachahnak kan tuahmi zong ai palh kho i kan lung a dongh tuk lio kan hnabei a dongh tuk lio i biachahnak kan tuahmi zong khi ai palh kho. Mah ca khan kha bantuk emotion a strong tuk kha cun thil palhnak lawng te kha chuak kho i kan emotion a steady lio te kan lungfim lio te le kan sining a ṭhat lio te i biachahnak tuah kha a biapi tuk ti kha ka hin a hlei in a van langhter mi si. Vei lo khi Laitlang lei ah thawngṭha chim thiam ngaimi Sia AB an timi nan thei bal maw? Sofia nu nan thei bal maw? Johan pa. Sia AB. Thei Sofia nu theih bal rua. Doctor Doctor Sasa pa kha maw? Oh si si si. Na rak theih ngai ko cu. Doctor Sasa pa si. Hmuh tawn aw. Mm, mm, mm. Doctor Sasa pa khi ti Sia AB khi thawngṭha chim thiam tuk i pekchanhnak lei a chim bak khin cu minung hi an lung thawh a thawh tuk ning in mak. Kan nih kan khua hna cu a ra i a ra i zei ti ti si cun nang khua bak in phaisa ting 40 Pathian rianṭuan biakinn saknak biakinn sak kan timh pah lio si Pathian nih a ka fial ti a ra cu biakinn saknak ting 40 chuak la rak ti mah lio cu hlan chanpi kha si i phaisa man rak ngeih tuk lio 2005 2003 hrawng lio kha 2000 lio a luan cia mi kum 20 le kum nga hrawng kan ti la cu mah khan a ra i Phaisa har lio ah mah zahzah khuate in phaisa chuah lai cu kan zum lo. Zei ruang ti cun kan thingkuang cio kan kau cun thong hnih thong thum hlei thingkuang ai chiahmi kan um lo cu mu. Mah lio chan kha rak si. Naten a ra taktak i a van chim i a chuak ko i naten a van thawngṭha chim thiam tuk tikah khan mipi thinlung kha a phawh dih tikah khan a cheu kha cu zei na si an vok pakhat te ngeih chunmi zong an zuar dih i an pek dih a cheu kha cu an va an pa um hlan ah an pa theih loin an pa meithal kha a lak la zual an pa meithal hna a pek hei ti pawl kha um i an hnu cun an hnu cun i siknak le buainak hna kha tampi a chuak ṭhan a chuak ṭhan i mah ca khan ka chim duhnak ca nai nuamh tuk lio i na lung thawh tuk lio i biachahnak na tuahmi zong kha an hnu ah ngaihchihnak kha asilo buainak kha a chuak kho ṭhiamṭhiam. Mah khawh cun mah bantuk ṭhiamṭhiam cun na thinhar tuk lio maw nu le va a ṭhen timi te hna hi kan thinhar tuk lio ah biachahnak kan tuah sual ca khan i ṭhennak a chuahmi si ko cu. Kan thinhar lo tein kan thinlung steady tein maw emotion steady tein kan tuah si khan cun mah bantuk i ṭhennak zong kha a chuak lai lo. Tala tala pate. Makhan lungdongh tuk lio beidongh tuk lio biachahnak kan tuahmi zong khi a palh peng ko la cu. Vei lo khi mah le mah i thah tinak te hna zong khi an lungdongh tuk lio te ah bia na chah sual ruang khan si ko. Mah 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 bantuk mah mah bantuk tete kha si mah ca khan emotion manage timi hi a biapi tuk ti kha mu. A caan caan cun kan thinhung ruang chungkhar i hruainak zong biachahnak le veinak i cawnpiaknak ti zong a biapi tuk mi cu thinlung hi kan fale hi kan thinlung ai ai nuamh lio khan cun kan fale hi zeiti an um an tlon len paoh ah sik lo sik zong duh lo kan si hna lo natin kan thinhar lio le kan thinlung ai nuamh lo lio khan cun an palh lo zongah an um sawh ko zongah hro rumro le sik rumro hei ti pawl zong kha kha bantuk kha a dik lomi kha si cu mu mah ca khan thinlung thinlung zei kan ti la thinlung Emotion steady tein um lio te khan biachahnak lungfim tein kan um lio khan biachahnak kha tuah ding ti kha si ko. Le adang hi cu kan atu nai panga panga chung khan ai tel dih cangmi si. Paruknak tu hi cu ai tel rih lomi si. Paruknak zong hi ai tel rih lomi si kam van zoh rih la mu. Paruknak hi zei ti ti si ahcun biachahnak timi cu voikhat kan tuah ah a dihmi thil si lo i cawn peng ding mah khawh cun ṭhanchoter peng hau e ti. A voikhatnak biachahnak kan rak tuahmi khan kan palhmi um thil ṭha um i kan palhmi chung khan cawn in thil ṭha zong kha cawn in te khan biachahnak kan tuah dan le kan khuaruah dan kan khuaruah dan zong kha a ṭhanchoter peng kha a haumi si ti kha a si. A cheu kha cu biachahnak kan tuah kan palh e kai palh diam ai kan ti i kan cawng lo mah kha a poimi si i kan na palhmi kha mati palh sasawh lo khan kha chung khan cawn thiam kha biapi tuk. Lesson timi taking the lessons timi kha mu a biapi tuk ti kha kan van chim duhmi si i ka hin a van langhter duhmi si. A dang kha tam han na kan thlak ter ti lai lo ma si pa. Vai lo hi ka hi cu thlak hau lo um tari kari. Number 12 nak zong kha hman ka thla manh lo. Number 12 nak ma? Mm. Ka adong adong lai sa pa e te khing kan hei kan hei kar hlang kan kal cu ama ko hna lai dong lai si e. Thlak khawh cang ka lo. Mm. Hmanthlak a harnak lawng kha kan thlakter hna lai i nanmah te khan rak rel rak rel te ko cang mu a caan dih pah caah hmanthlak a harnak van thla u kan ti te hna lai i makhan nan van thlak ah nan rak rel te la quiz tuahnak quiz ka ka tin ca khan. Voi thum cawn na tang rih. Tu thla dih hi dih lai si lo ma mi hi. Si tu thla dih dih ding si ma kha zaangfahnak tein assignment assignment kha ma kha remind kan pek ṭhan na hau assignment kha te. Oh. Thla dih khan cu nan ap hau i a tampi zong salo hmai hnih hmai hnih te ka si ko ca khan tlap hnih te kha lai ca in ṭial ding si ko ca khan ma kha Zei van kong dah kan ṭial ṭial law lai na te kha kan philh cang pei ka ti. Nan philh cang maw? Oh. Vai lo kan website khan cun a hmasat bik khan textbook pawng khan ka ṭin chih dih ko ṭin kha cu ka ṭin dih ko na te khan. Atu hi ca mi zong kan tling lo la hmaizarh hmaizarh a khan ṭial ding kha voikhat kan kan piah ṭhan te hna la remind kan van pek ṭhan te hna la mu. Nangmah na kan thim piak lai te ko. Atu kan cawnmi chung kanmah te kan i thim kho lo te. Kan cawnmi chung lawng ta lawng te si ko. Okay. Ziah ti cu assignment kan pek dan hna kha option tam ngai nan na thim ding tam ngai i amana bia nan cawnmi chungin zei khi dah nan cawn khawh timi zong kha ṭial khawh si i amana bia leadership style timi leadership i hruai dan hi hlan ah khan charismatic leadership hei ti strategic leadership hei ti a phunphun kan cawn kha maw servant leadership hei ti pawl kha chung khan zei dah na duh na duhmi pakhat na ṭial khawh na duh si le pahnih thum zong na ṭial khawh mah chung khan charismatic leadership team cu mah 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 cu si aa nei chet cu ma cu si aa ta chet strength and weakness mu aa nei chet le aa ta chet kha tlang khat tlang hnih te khin na ṭial chih hau mah mah kha sa ko kei ka hmuh ning ah charismatic leadership a ṭhatnak cu ma cu si a chiatnak kha na ṭial khawh lo zong poi lo a ṭhatnak kha mu ka khat hnih te khin na van ṭial khawh kha a ṭha timi kha mah te kha. Mah ka zawn te van van thla tau lo vai lo hi three steps of decision by leading a Mecca timi hi decision tuah tikah step pathum um timi kha si i maka hin step pakhatnak cu identification zohfelnak kha maka step pakhatnak si pahnihnak cu development stage ti si i kan zohfelmi vialte kha zeitindah kan kalpi la timi schedule kan suai procedure kan suai i kan kalpi dan a pathumnak hi selection hi a chep pathum selection timi selection stage maka zong hi van thla ta u law maka chung khan quiz hna ai tel sual a ti bia le van rel than te u nam mah te khan a caan um ti lo i le Atu nate mi note cu tampi hmasu cu tampi ka van lak ko nate hin kan cawnmi kha ca tuan deuh i a chiat panga kan cawnmi le a chiat pasarih kan normi ah khan decision decision making timi biachah dan caka chung khan ai tel dih ai tel dih cang kan cawn dih cang atu mati hman kan thlakter le kan zoh tham hi cu zei kan ti la ai idea cu ai khat dih ko kan cawn cangmi tuan i kan sim piah mi ha khan ai khat dih ko. Maka hin pakhat hmaan van thla ta rih ula maka zawn te hi maka page te hi. Group decision making timi ma tampi ha biachah ti ding timi thluai i zong nih tu nai van chimmi kha mu a cheukhat khua bawi cu anmah nawl ngeihnak lawng an hman i mi he ruah loin anmah lawng bia an chah mah ti khan palhnak zong tampi kho timi kha makha group in chah a ṭha timi kha mahin kan van cawn ṭhan i group in chah a ṭhatnak a tam a tamnak cu idea ruah khuaruahnak ka kan hrawm kho cio keimah nih ka ruah khawh lomi zong kha Johan pa nih a rak ruah khawh lai i Johan pa nih a ruah khawh lomi zong kha thluai i nih a rak ruah khawh ve lai ti khan kan ruahnak ṭha ṭha vialte kha kan funtom khawh dih kan pehtonh khawh dih ca khan makha a ṭhatnak si la group biachahnak hin a ṭhatnak hi a tampi pakhatnak idea pahnihnak cun information information timi thil theihmi biachahnak ahcun information tampi theih hau kha information kha keimah nih ka theihmi zeimawzat sa lai Johan pa nih a theihmi zeimawzat sa ve lai ti kan theihnak vialte ai fonh ti tik zong khan biachahnak kha a ṭhawng ti si kha vialte kha si i mah pin ahcun kan zapi kan tel kan zapi kan tel i uknak ah i hruainak ah kan zapi biachahnak kan zapi kan tel mi kha thil ṭha si kha pawl kha positive point lawng te si i ma kha thil ṭha si i pakhat belte cu ka han negative point te hi a bai hat ula mu negative point pakhat te lawng um ma cu zei dah si ti si ahcun usually take longer te usually take longer timi te he biapi i negative point group decision making i a ṭha a ṭhami thil cu tampi i vei lo negative lei in kan chim si cun pakhat te lawng ummi ma cu zei dah si ti si cun group in si tikah cun bia-elnak tete la vei a tam sual si khan cun biachahnak kan tuahmi kha a rau deuh kho tawn caan tampi a la kho tawn timi kha si. Ka te hi hman van thla ta hmanh u ka he ka zawn te. Vei hi Decision making timi biachahnak tuah tik ahhin ti atu nai step pasarih, step panga, step paruk timi pawl kha kan van cawn dih ko cang i uh, kha step panga kha ta rih lo. Oh hi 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 ka zawn te zong hmaan van thla ta ko zaangfahnak ten. Hi step panga hi te Mary le Ron le John nih khan an tuahmi si i hi step panga making decisions process sorry making process is usually described in five steps. Hi five step decision hi a min zeitin dah an auh ti si ahcun rational model ti an auh rational model ti zong khan an auh i maka zawn hman nan thlak cang si lo maw? Ka zawn te hi biapi nak si makha hman van thla u law. Biachahnak tuah tik ah hin phun hnih khuatuak dan phun hnih um e ti. Khuatuak dan phun khat cu zeidah si ti si ahcun systematic thinking timi si i bai lo khi sanhit ta ciah tein khuaruah ciammam in zohfar ciammam in biachah dan step by step in makha si i phundang kan chim ahcun khakha rational model tiah zong kan auh i anai silo analytical function ti zong kan auh e ti makha pakhatnak si. La pahnihnak biachah dan cu zeidah si ti si ahcun intuitive decision si. Ka hin mah zong hmaan van thla ta um. A donghnak bik si. Intuitive decision making cu zeidah si ti si ahcun uh, zei bantuk reason hmanh um loin kan lung tein vik kan theih khawhmi khi a tuai cung ya zong siseh kan thinlung hrimhrim nih hruaitu pawl nih khuaruah tuk lem loin tacun siseh tiah vuk tiah theihhngalhnak kan ngeihmi khi intuitive intuitive decision making cu si i khatikin bia chah tawn si i nate khan intuitive decision making hi cu thil ṭha cu si lo thil ṭha cu logical systematic systematic decision systematic thinking kha ṭhami si reason in step by step in ṭha tein thil ruah i biachah kha biapi natein a caan caan ahcun zei kan ti la Intuitive decision timi cu a biapit tuk caan ah bia na chah khawh lo cun na chah lo a ngah bak lo thih nunnak bak ah bantuk caan khin vuk tiah phiat thu ngian kan ti la cu ti kha bantuk khin cun intuitive decision kha a hau peng. I ruah khawh sa lo bantuk khan cun amana bia ruah lo pin atu lio hin atu lio hin Vei ka paw fak tuk hna, ka paw fak tuk hna i man tuk khan cun intuitive decision ka hau. Ka paw fak tuk ah ka ril fong hlei hna sa ko la da ko ma ti ti pafa cu a thu san tuk a ka ti khan mu. Mah khan khuaruah in biachah a hau ti kha a ngah ti lo ma kha cun zei dah hau. 119 bak kha a rannak bak khan van auh in ma kha van tlik a hau. Kha bantuk kha cu intuitive hau. Mah kha cu intuitive ruah lo bak in ma ti i mah theihhngalhnak bak in vuk biachah khawhnak hau timi pawl kha cu amana bia nai Mandalay le Sagaing i ngahlin ai hloh ah khan te ngahlin ai van hloh ah khan ai van hloh bak ah khan intuitive in biachah ding cu a cheukhat cu cabawi tang luh ding in an intuitive maw a rannak in a rannak in an thinlung chungah a ra khomi thil kha cu a cheukhat cu cabawi tang ka lut la le cabawi tang cun ka him men la cabawi nih ka lu le ka vei hi ka pumpi a ka phanh la la ti khan a cheukhat cu tlik in cabawi tang luh a cheukhat cu tlik in ihkhun tang luh hei ti pawl zong kha a phunphun kha biachahnak an tuah khawh men natin a cheukhat cu tlik in leng ah zok zok in thlalawng kan hmanh in pal in leng a chuah in mu zam timi kha kha bantuk biachahnak zong kha a phunphun khan tuah khawh na la kha bantuk ah khan a biapi mi cu zei dah si timi cun the right decision intuitive timi zong hi bantuk khan a biapi tuk biachah lo ah a ngah lo timi khan biachah hau i atu bantuk ngahlin hloh khan cun nang tah zeitin dah bia na chah hna ihkhun tang ah man na luh hna cabawi tang ah man na luh hna asilo thalawng ka man na par la la leng ah dah na chuah la mu innka man na zam ah la leng ah na chuah la timi kha vuk tiah seh kam panga hmanh rau lo in bia na chah a harmi pawl kha man tuk kha intuitive intuitive decision cu si kha bantuk tete zong kha a har caan um ti kha kan van chim duhmi si. Ti si cun kan lawm i kan class kan van dongh rih ko lai i hman nan thlaknak zawn tete kan na chim piak khawh lonak zawn tete zong kha quiz nan tuah lai khan cun tlawmpal rak rel te tiah cah kan duh hna. Kan na lawm i hmaizarh ah khan assignment assignment he pehtlai khan zoh ṭhannak kha tlawmpal te class thok hlan ah kan ngei te lai i mi zong kan tling men la dotku zong siama dotku zong hmai cu ra men lai parte zong ra men lai i kan van tling men ko la tiah ka zumh. A donghnak bik ah zaangfahnak tein Johan pa nih khan thla kan cam piak lai i kan class kan donghter ko lai. Thla kan cam hna lai.